ৰিলেশ্যনশ্বিপত দেখা যায় যে দুজন একেলগে যেতিয়া ফটোখন দিয়ে ছোৱালীজনীৰ লগত ল'ৰাটো মেচ নকৰাৰ লগে লগে তাতে ট্ৰলিং আৰম্ভ হৈ যায় বা we are actually not living life, we are living the life in social media. You're showing life. Yeah. Correct sentence. Some wedding treatment, pre-wedding like মানে treatments treatment আছে নেকি আরে হ্যাঁ to look বিয়া যদি ভাঙি confident যায় তেতিয়া গ'ল আৰু তেতিয়া দুনিয়া হৈ থাকি যাব আৰু ষ্ট্ৰেছ হ'লে মানে পিম্পলছ বা একনি হ'ব পাৰে ট্ৰিগাৰ হ'ব পাৰে হেয়াৰ ফল এণ্ড একনে তোমাৰ হেয়াৰ ফলো হয় নেকি stress is always a triggering factor, so they give a query like can we get some treatment to get a glass like skin. আচ্ছা মানে পুৰা সিলসিলিয়া হৈ যায় হা মানে glass like skin, glass or like it was whitening, same যেটো মই ক'লো এইটো the wall is white, how can you get a skin color like white? It is এনেকুৱা হৈ গ'লে তো ক'ব আইৰন নাই ইয়াৰ গাত Exactly. Main color, you cannot have this color on your obviously. skin. It is not like the logic ही नहीं बैठता है कहीं पे. You have to protect your skin because तुम्हार आजकल जेनेका UV index a heat जेनेका बढ़ी है very common. I have literally seen, I remember one case जो लड़ा तो आही पले कोसे and this is actually not my color, so he just lifted up the like in a এটা আমাৰ shirt. সবৰে হয় Same, so a difference হয় না ভয়ংকৰ ইমান বগা থাকিলে তো কথাই নাছিল নমস্কাৰ পডকাষ্টৰ এটা নতুন খণ্ডলৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনালোঁ সাধাৰণতে আপুনি বা মই আমি স্কিনক লৈ বিৰাট কনচিয়াছ স্কিনত পিম্পল উঠিলে ভয় লাগে একনেজ হ'লে ভয় লাগে কি কৰিব লাগে নাজানো বহুত ভ্ৰম এনেকুৱা আমাৰ মনত আছে যে এনেকুৱা কৰিব নাপায় বা এনেকুৱা কৰিলে এনেকুৱা হয় নেকি টেটুজৰ লগত কথা আছে বা চুলি সৰালৈকে আমাৰ বিভিন্নতা বা বহুত বেলেগ ধৰণৰ মিথ বা ভ্ৰম আছে আজিৰ এই পডকাষ্টৰ খণ্ডটোত সেই ভ্ৰমখিনিয়ে আমি নাইকিয়া কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম য'ত খুব সাধাৰণ সমস্যাখিনিৰ সমাধান বিচাৰিম আজি আমাৰ মাজত আছে ডক্টৰ দেবেশী নৰ্থ ইষ্টৰ ওৱান অফ দ্য লিডিং এস্থেটিক ক্লিনিক্সৰ তেওঁ ফাউণ্ডাৰ হয় তেওঁ তাতে বহুত পেচেণ্টছৰ স্কিনছ ৰিলেটেড ইছ্যু হেয়াৰ ফল ৰিলেটেড বা হেয়াৰ ৰিলেটেড ইছ্যুজ বহুত ছল্ভ কৰিছে আৰু আজি আমি এই পডকাষ্টত চেষ্টা কৰিম অসমতো খুব ডেপথত গৈ পেলাই স্কিনৰ কথা বুজা যে কিয় আচলতে ক্ৰীম এটা ধৰণৰ লগাব লাগে কেৱল ক্ৰীম লগালে নহয় কিয় স্কিন চাফা কৰি ৰাখিব লাগে কেৱল বগা হোৱাটোৱে স্কিন হেল্ডি হোৱা নহয় তো হেল্ডি স্কিন কি আজি এই পডকাষ্টত আমি খুব ভালকৈ খুব ডিটেইলছত আলোচনা কৰিছোঁ এই পডকাষ্টৰ খণ্ডটো শেষলৈ চাব Welcome to the podcast. Thank you so much. কি খবৰ আপোনাৰ মোৰ ভাল তোমাৰ কোৱা মোৰো বঢ়িয়া everything good, skin and hair. আজি মানে মোৰ কি বুলি ক'ম এনচিয়াছো হৈ আছো এক্সাইটেডো হৈ আছো Anxious কিয়? এনচিয়াছ এজিন মানে স্কিনটো লৈ পেলাই মোৰে নিজৰ বহুত সমস্যা আচ্ছা আজি ইয়াতে বহি কনসালটেশন কৰি ইয়াতে মানে এনেকুৱা হ'ব আজি পডকাষ্টটো মানে মই কৈ দিম আৰু মই মানে একদম প্ৰথম ষ্ট্ৰেইট কুৱেশ্যনতে যাওঁ মই মানে আজিকালি মোৰ নিজৰ ফমো হোৱা হৈছে দেখি থাকোঁ ইনষ্টাগ্ৰামৰ ৰিলছ খুলিলে আজিকালি দেখা পাওঁ ল'ৰাবিলাকে এনেকৈ কিবা এটা পানী দিয়ে মুখত চিৰাম লগাই থাকে কিবা এটা লগাই ন তাৰপিছত এনেকৈ দি পূৰা 30 ছেকেণ্ডছ চ' কি মানে সেই মানে স্কিন কেয়াৰ বুলি যদিও কয় মইতো ফেচ ৱাছ লগোৱাৰ বাহিৰে স্কিন কেয়াৰ শুনাই নাছিলোঁ চ' ছাডেনলি এটা দেখিছোঁ যে এটা খুব স্পাইক এটা হৈছে স্কিন কেয়াৰৰ মানে এটা এয়ালৈ আৰু সেই লিকুইডছবিলাক নতুন মাৰ্কেটত অহা আৰম্ভ হৈছে চ' এই স্কিন কেয়াৰ যদি কনচেপ্টটো আমি বুজিব যাওঁ একচুৱেলি কি হয় আৰু এইবিলাক যে হৈ আছে সেইটো কি হয় মানে চি বেচিকেলি ফাৰ্ষ্টটো তুমি এটা জাষ্ট লাইন ক'লা যে ল'ৰাহঁতৰ স্কিন কেয়াৰ there is not too much of a difference between a men's skincare and a woman's skincare. Skincare is just skincare. Skin tomorrow যেনেকৈ আছে same femaleৰো আছে few things are just basic in skincare ঠিক আছে ফাৰ্ষ্ট যেনেকৈ তুমি ক'লা তুমি এটলিষ্ট ফেচ ৱাছ ইউজ কৰি আছে মানুহে এতিয়াও লাগে they are still using the soap মোৰো মাজে they're still in the era where they're still using soap so but if you're using face wash that means you have already taken the first step okay so cleanse is the most important thing tumi kyo cleanse koriba because tumi bahirat goi asa ajikali eneo pollution or iman time sub pollution accumulate hoy ase skin or iman pura build up hoy ase oil secretions hoy ase summers ba humid he nei hetu type or karone cleanse twice a day basic dinot dubar morning or night or theek hai তাৰ পিছত আহে তোমাৰ চিৰাম যেটো তুমি ক'লা না পানীৰ নিচিনা লিকুইড সেইবিলাক একচুৱেলি সেইটো হয় এক্টিভ ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছ ঠিক আছে এতিয়া এক্টিভ ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছ ডিফাৰেণ্ট মলিকুলছ আছে তুমি একদম চিম্পল লেংগুৱেজত যদি মই বুজাওঁ তুমি ভাবা তুমি ব্ৰেকফাষ্ট খাই আছা লাঞ্চ খাই আছা ডিনাৰ খাই আছা তুমি স্কিনেওতো খোৱাবা না
it is your largest organ, so you have to feed something to your skin, right? So first তুমি খোৱাৰ আগত কি কৰা, you clean the means utensil, তো তুমি same skin to clean কৰি ললা, তাৰপিছত তুমি খাবা, এতিয়া বেসিক কি খাবা, ভাত খাবা, দালি খাবা, সবজি খাবা, সব খাবা, স্কিনক সব খাব লাগিব, ওকে ঠিক আছে? So those different things na is the different variations of things. এতিয়া তোমাৰ তুমি ভাবা এটা মানুহৰ এতিয়া কিবা এটা প্ৰবলেম হৈ আছে, যেনেকে হিমোগ্লোবিন কমি গৈছে বা হেনেকা, তো তাহতক ক'ব না আৰু শাক চবজি খোৱা অলপ আইৰণ খাব লাগিব। সেম স্কিনত যদি কিবা এটা প্ৰবলেম থাকে, যেনেকে যদি পিগমেণ্টেশ্যন হৈ আছে, মানে দাগ হৈ আছে, তোমাৰ টেনিং হৈ আছে, তো তাহতৰ লাইটনিং এজেণ্টৰ এক্টিভ ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছৰ চিৰাম ইউজ কৰিব লাগিব। গম পালা? তুমি যে এই চিৰাম লগাই আছে, এইটো ডিপেণ্ড কৰিব তোমাৰ ডিজায়াৰটো কি, মানে তোমাৰ স্কিনত তুমি কি বস্তুটো কাৰেক্ট কৰিব বিচাৰি আছা। চ' ইটছ দ্য কনচাৰ্ণ বেষ্ট চিৰাম, ঠিক আছে? কনচাৰ্ণ বেষ্ট। এতিয়া তোমাৰ যদি স্কিনৰ ডাল লাগি আছে, বহুত মানুহৰ কমপ্লেইন থাকে, এই মই বহুত পেচেণ্টৰ ছেইম বস্তু চাওঁ, তাহাঁতে আহি পালে স্কিন ইজ ভাল, স্কিন দেৰ ইজ ন' প্ৰব্লেম ইন দ্য স্কিন, স্কিনটো ভাল লাগি আছে, বাট স্কিনটো ইমান ডাল কিয়? শ্বাইন নাই, দেট ব্ৰাইটনেছ, দেট গ্ল', ইউ ন' দেট ক্লিক, যেতিয়া চাই পেলাই গম পায় যে হা হেল্ডি স্কিন, তো সেইটো মিচিং। তো সেইটো যেতিয়া মিচিং লাগে, তেতিয়া কয় স্কিনটো বহুত ডাল। তো যেতিয়া ডাল হৈ আছে, কিহৰ কাৰণে হ'ব পাৰে? যে তোমাৰ হাইড্ৰেশ্যন মে বি নাই স্কিনৰ ভিতৰত, ডিহাইড্ৰেটেড হৈ আছে, পানী কম খায়, সেইটোও হ'ব পাৰে। বাট হ'ব পাৰে স্কিনৰ এক্সট্ৰাকৈ যিটো হাইড্ৰেশ্যন ইনক্লুডেড কৰিব লাগে, সেইটো চাগে কৰা নাই। চ' তাতে তুমি ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট কি ইউজ কৰিবা? হাইলুৰনিক এচিড। For guys, good ingredient কিন্তু basic ingredient হয় hyaluronic acid, ঠিক আছে? it is already there also, so note কৰি লোৱা। so hyaluronic acid serum you get these days, very common to get তুমি এতিয়া আজিকালি। so hyaluronic acid serum you can use, so that will give you a nice healthy glow আৰু স্কিনৰ তোমাৰ হাইড্ৰেশ্যন ইম্প্ৰুভ কৰিব, প্লাম্পনেছ বনাব, এণ্টি এজিঙৰো বেনিফিটছ আছে। চ' গ্ৰেট ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট চবৰ কাৰণে, অল টাইপ অফ স্কিন। তাৰপিছত এতিয়া মানুহৰ হাইলুৰনিক এচিড হ'ল, এতিয়া পিগমেণ্টেশ্যন আছে। চ' পিগমেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে কি লাগিব? উই হেভ টু গিভ দ্য স্কিন ছামথিং লাইটনিং এজেণ্টছ। তো মৰ্ণিঙৰ কাৰণে লাইটনিং এজেণ্টছ ভেৰি গুড, ভিটামিন চি। আই থিংক ভিটামিন চি এভৰিবডি হাৰ্ট, ভিটামিন চি ইজ ভেৰি ইজি। টেবলেট কেইটাতো খোৱাৰ কাৰণে চিৰাম পোৱা যায়, ভিটামিন চি চিৰাম ইজ অলছ' এভেইলেবল, ঠিক আছে? লাইক এস্কৰ্বিক এচিড টাইপ, সেনেকা টাইপৰ ভিটামিন চি চিৰাম এভেইলেবল আছে। তো তোমাৰ সেনেকা তুমি চিৰাম তুমি এপ্লাই কৰিবা স্কিনত, ঠিক আছে? এতিয়া তাৰপিছত তুমি যেনেকৈ কৰিলা, এতিয়া ভাত ডাল সেনেকৈ চব্জি ল'লা, তো সেইটো তাৰপিছতো তুমি কিবাটো লগত এটা ল'বা ন, এটা বস্তুটো নখোৱা। তো সেইটো কাৰণে মইশ্চাৰাইজ স্কিনটো কৰিব লাগিব, নহ'লে ডিহাইড্ৰেটেড আৰু হৈ যাব পাৰে। চ' সেইটো কাৰণে মইশ্চাৰাইজ কৰিলা, তাৰপিছত চিৰামৰ পিছত মইশ্চাৰাইজাৰ। লট অফ পিপল ভাত দালি খোৱাই নাই, মই ডাইৰেক্ট মাংসটোৱে খাই আছো। তুমি ডাইৰেক্ট মাংসটোৱে খাই আছা? নহয়, তুমি একচুৱেলি অকল বৰ্তনটোৱে মাজি আছা, তুমি খোৱাই নাই। মইশ্চাৰাইজাৰ লগাওতো। তুমি মইশ্চাৰাইজাৰ লগোৱা, ঠিক আছে? তুমি বাচনটো মাজি পেলাই তুমি ডাইৰেক্ট মাংস খাই আছা। তো সেইটো কাৰণে ষ্টেপ বাই ষ্টেপ যাব লাগিব, ঠিক আছে? চ' তাৰপিছত তুমি মইশ্চাৰাইজ কৰিলা। এতিয়া তুমি বাহিৰত যেতিয়া আমব্ৰেলা ল'ব ন প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে, দেট আমব্ৰেলা ইজ দ্য ছানস্ক্ৰীন। ইউ হেভ টু প্ৰটেক্ট ইয়ৰ স্কিন, বিকজ তোমাৰ আজিকালি যেনেকা ইউভি ইণ্ডেক্স, হিট এনেকা বাঢ়ি আছে, very common. I have literally seen, I remember one case, য'ত ল'ৰাটো আহি পেলাই কৈছে, ma'am, this is actually not my color. So he just lifted up the, like, you know, shirt. সবৰে হয় Same. So a difference হয় ন? ভয়ংকৰ, ইমান বগা থাকিলেতো কথাই নাছিল। So why? That means you can compare like how much the sun is actually damaging your skin. তুমি ভাবা তাতে কম্পেয়াৰ কৰি পেলাই যদি কমপ্লেক্সন ইমান বেছি ডিফাৰেঞ্চ হয়, তুমি কিমান টেন হৈ গৈছা বা কিমান তোমাৰ হাইপাৰ পিগমেণ্টেশ্যন হৈ গৈছে ছান টেনিঙত, তো সেইটোৰ কাৰণে তোমাৰ ছানস্ক্ৰীন ইজ দ্য মাষ্ট। অ'কে, চ' সেইটো লাষ্ট ষ্টেপ, লাষ্ট, অলৱেজ দ্য লাষ্ট, ঠিক আছে? ফাৰ্ষ্ট ক্লিনছ, লাষ্ট ছানস্ক্ৰীন, ইন বিটুইন তুমি চিৰাম যেতিয়া বেলেগ বেলেগ বহুত টাইপৰ ডিফাৰেণ্ট টাইপ অফ লাইক চিৰামছ আছে, চিৰাম তোমাৰ ডিপেণ্ড কৰিব তোমাৰ কনচাৰ্ণ। মই যে ৱাৰ্ড ল'লোঁ কনচাৰ্ণ বেছ চিৰাম, বিকজ তোমাৰ যিটো এখন একনি থাকিলে নাইচিনামাইড ইউজ কৰিব পাৰে, তোমাৰ এতিয়া টেনিং থাকিলে তোমাৰ ভিটামিন চি ইউজ কৰিব পাৰে, এতিয়া অকল হাইড্ৰেশ্যন গ্ল'ৰ কাৰণেই লাগে তো হাইলুৰনিক এচিড ইউজ কৰিব পাৰে। লাইক টানছ অফ এক্টিভ ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছ আছে যিটো মই জাষ্ট বেচিকবিলাক ক'লোঁ। এইটো হৈ গ'ল তোমাৰ মৰ্ণিং খতম, কাম খতম। ৰাতি আহিলা, এইটো মৰ্ণিঙৰহে, এইটো মৰ্ণিঙৰ ৰুটিন। আচ্ছা, ইয়াৰ পিছত দিনটো আৰম্ভ হ'ব। এতিয়া তুমি আৰম্ভ কৰিবা। এতিয়া ছানস্ক্ৰীনৰ ৰুল আছে, ইউ হেভ টু ইউজ দ্য প্ৰপাৰ। যেতিয়া তুমি আমব্ৰেলা ইউজ কৰা, তেতিয়া এনেকুৱাতো নহয় আমব্ৰেলাটো লৈ পেলাই এনেকৈ ঘূৰি আছোঁ। দেৰ ইজ এ প্ৰপাৰ টেকনিক না, ইউ ওপেন দেট, ইউ হোল্ড দেট, দেন ইউ গো। চ' দেৰ ইজ এ টেকনিক অফ ইউজিং দ্য ছানস্ক্ৰীন অলছ'।
sunscreen is supposed to be, so honestly if you go for the theory basis to 2 hourly 4 hourly you have to repeat, but honestly practically moi bhabu jodi 2 hourly 4 hourly not possible. No one can do that. Especially men also carrying a sunscreen. The rest of the group will मतलब उसको तो बेचारे चिरा के खत्म कर देंगे. या तो for the female also it's not possible in a working job to wash the face again apply. So I feel it is little impractical in a day to day life. তো তাহতে কি কৰিব পাৰে, before stepping out of the house 15 to 20 minutes আগত 2 finger rule, মানে 2 fingerত যিমান quantity হয় সেই 2 finger faceত and 1 finger neck. Okay. So hetu, and you have to use in the ears and exposed to part thake tomar, to hetu tuma sunscreen apply kori pelai, then you can step out. That is the basic morning routine, which people should do to just maintain the skin, jate skin or kiba problem na hoy hetur karone. এতিয়া আহিলে নাইট ৰুটিন. নাইটত আকৌ তুমি বাচন ধুবা, মানে ক্লিন কৰিলা, ফেচ ক্লিন কৰিলা, ফেচ ক্লিন কৰাৰ পিছত ছেইম কনচাৰ্ণ বেছ চিৰাম অৰ চামথিং. এতিয়া কনচাৰ্ণ বেছডত যিটো তোমাৰ প্ৰব্লেম সেইটো হিচাপত যদি একনি থাকে, একনাৰ কিবা থাকিব, স্পট ট্ৰিটমেণ্ট যদি কিবা কৰিব লাগে, কাৰোবাৰ যদি এক্টিভ একনি থাকে তো তাহাঁতৰ স্পটৰ কিবা লগাব লাগিব একনি যাতে ৰিজল্ভ হৈ যায় সেইটোৰ কাৰণে. তো সেনেকুৱা টাইপৰ চিৰাম আহিলে আকৌ মইশ্চাৰাইজ, দেটছ ইট. আই ক্ৰীম ইউ কেন ইউজ, লিপ ইউ কেন ডু, that's it. That is the basic. কিন্তু এই আজিৰ পৰা হয়তো 10 বছৰমান আগত এনেকুৱা লগোৱা বা এনেকুৱা শুনা নাছিলো যে ইমান ষ্টেপছ আছিল বুলি. সেইখিনি সময়ত কেনেকৈ গ্লো কৰিছিল তেতিয়া? তুমি চোৱা, সেই মই সেইটো সদায় চব পেচেণ্টক কওঁ, 10 years back the environment was also not like this. If you will see 10 years back, if you will see the previous generation, a lot of things moi kom previous generation, how many of you see people using specs? Bahut kom nasile no. tar pisot even if you will see gastritis issues, সেইটো টাইমত নাছিলে. কিয় নাছিলে? that the food was so good. Previous ke I have seen my grandmother started using night care routine a little bit after I have given her. Now she has got leke aana mere liye aise time like so main thing is that her skin is very good. It is not they ek to genetically they got very good point. Genes are very very important for skin and hair, definitely. So second thing is that the environment was also much better. Ajir pora na tumi jodi swa, even the diet was better, lifestyle was better. These days mostly we are into sedentary lifestyle to ase food habits sobe etia sleep patterns everything tumi jodi swa, it's all going in a very negative way only. Positive etia to environment to iman bhal noy. Sun exposure okhomot mur monot ase like during when I was in class 3 and 4 we used to shop like sweater during Durga Puja. Thanda iman joldi tetia moi mane class 3 4 ot asilu, that time we used to wear like matching sweaters. আজিকালি sweater to December to thanda na pore, December to na pore. To etu to environment and the global warming has shifted in such a way na, so tare implications mane skin to poribo. Definitely so itia mane Guwahati ro jodi rasta sao, Guwahati rastat iman dhuli bike ot joa manu to gom pai jay ki obostha hoise. আজি recently world or air quality index ot ulaise je Guwahati world or second most polluted city. তুমি সোৱা দেন হলে আমাৰ 12 বাজি গল মানে ইমান দিনে দিল্লীৰ লগত কম্পেয়াৰ আছিল কেতিয়া দিল্লী বিট কৰিলো এতিয়া মানে আমি. সো ইয়াতে এই যে ডাষ্ট হক বা সাপোজ ইউজুয়ালি আমি দেখা পাওঁ যে আগতে এনেকুৱা আছিল যে এই কম্পেৰিজনটো যোনটো ক'লে এই ফেক্টৰ্ছবিলাকৰ কথা আমি কেতিয়াও কনচিডাৰ নকৰোঁ. আমি ভাবোঁ যে আমাৰ মা দেউতাহঁতৰ দিনত একদম পথাৰে দৌৰি খেলিছিল, তহঁত কিয় ৰুমৰ ভিতৰত সোমাই থাক. বাট ওলাই যোৱাৰ লগে লগে এই স্কিনৰ বেমাৰবিলাকেতো বেলেগ বেমাৰো আকৌ কজ কৰি দিব পাৰে. স্কিনৰ একচুৱেলি মই কম স্কিনৰ পৰা সেইটো নহ'ব, সেইটোৰ পৰা স্কিনৰ হ'ব. ফৰ এক্সাম্পল চোৱা, স্কিনত বা হেয়াৰত না ইটছ এ ৰিফ্লেকশ্যন, ইট ইজ এ মিৰৰ to your inner health. Okay. Skin and hair is always a reflection. Tomar internally jodi kiba deficiency hoy ase ba kiba problem hoy ase, that will only reflect on your skin and hair. Ei boga je hoy titia kiba vitamin C deficiency boli koi niki bahut concern bahut bostu hobo pare, bahut bostu tomar hormonal fluctuation tumi swa acne very common concern, right? Acne, pimples बहुत common concern in females, I will say. So very common, males or females are very common concern, but most of the times যদি তুমি আজি চাবা 20 years back and this day PCOS concern have increased a lot.
যেটো পলিসিস্টিক ওভেৰিয়ান যেটো ডিজিজটো PCODs এণ্ড অল দোজ কনচাৰ্ণ হৰম'নেল ফ্লাকচুৱেশ্যনৰ কাৰণে যেটো একনি তাৰপিছত হেয়াৰ থিনিং তাৰপিছত তোমাৰ হিৰচুটিজম যেনেকৈ ফেচিয়েল হেয়াৰ আহি যায় ছোৱালীবিলাকৰ ল'ৰাৰ নিচিনা তো সেইবিলাক কনচাৰ্ণ তোমাৰ আগৰ টাইমৰ পৰা এইটো টাইমত বহুত বেছি বাঢ়ি গৈছে ইন দ্য লাষ্ট 20 years it has increased a lot and yes definitely I will say the from last 20 years from today people have also become very conscious আগৰ মানুহৰ সেইবিলাক লৈ পেলাই ইমান কনচিয়াছনেছ নাছিলে বিকজ উই ৱাৰ নট ইন দ্য লাইক ইউ ন' লাইক ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ সিমান টাইম নাছিলে উই আৰ নট ইন টু দ্য এক্সপ'জড ৱৰ্ল্ড আজিকালি বিকজ আই হেভ চিন এ লট অফ মাই পেচেণ্টছ আৰ ফ্ৰম এভিয়েশ্যন if you will see I feel very sad when I see this that aviation tumar bahut dangor eta chapter hoy jay how you look okay right because when they have to go for the interviews they will get rejected if they have dark circles they will get rejected if they have acne they will get rejected if they have some scars in the hands because they have to serve the food they have to wear very nice hands they cannot have tattoo though is like one of the most common cases in aviation ठीक है you cannot have a tattoo so main thing is that tum bhaba aviation khetre jetia they are recruiting even if you go for like fashion industry hok ba tumi hotel management hok ba anything somewhere it has become very that you have to look a certain way if you qualify looking a certain way then it's great but if it's not then it's a problem and you have to fix it তো সেইটো এই যে জব প্ৰফাইলবিলাক তোমাৰ এভিয়েশ্যন হওক বা সেইটোতো 20 years বেকত ইমান নাছিলে there was no demand so where they have started like studying all those things they have understood ki I have to be in a public relations when I have to be a public relations so like that pressure is always there na main thing is that the pressure you know like I have to be confident and why I am confident when they feel insecure so they feel like अरे ये करना है फिर ये करना है कुछ ये ठीक करना होगा वो ठीक करना होगा तो but আপুনি ভাবেনে যে suppose লুকছক লৈ পেলাই আজিও আমাৰ এইটো ভিডিঅ' হৈ আছে suppose লাইটটো বেয়া হ'ল হয় সাউণ্ড একদম ধুনীয়া মেবি মানুহে এটেনশ্যনটো দি নাচালে হয় বা তেওঁলোকে হয়তো ইণ্টাৰেষ্টটো নাপালে হয় লুকছ আপুনি ভাবেনে মেটাৰ কৰে বুলি চোৱা মোৰ ফালৰ পৰাতো হ'ব নালাগে if I have to give you the honest answer that I still believe that it should not be ki eta manuhok we are judging only because of look only it is completely wrong to be very honest because eta manuhor tumi jodi so looks is genetics it is not in your hand হয় না নহয় জেনেটিক্সত তুমি কি হাইট পাবা এতিয়া মোৰ হাইট ইমান লম্বা নহয় আই অলৱেজ वांटेड टू बी लाइक हैव ए दीपिका पादुकोण का हाइट अब नहीं है अब क्या कर सकते हैं अब टू एक्सेप्ट इट सो द मेन थिंग इज दैट लाइक द लुक्स इज नॉट व्हाट यू चूज राइट बट योर एजुकेशन हाउ यू विल लिव योर लाइफ व्हाट इज योर पर्सनालिटी व्हाट इज योर वर्च्यूज व्हाट इज योर इंटेंशन दैट इज ऑन योर हैंड তো মোৰ হিচাপত ইট শুড নট বি দ্যাট কি লুকছৰ বিষয়তে যে আই শুড জাজ এ পাৰ্চন যেটো তুমি চাবা মেক্সিমাম ক্ষেত্ৰত কিন্তু এইটো হয় জব হোক পাৰ্চনেল লাইফ ৰিলেশ্যনশ্বিপছ হোক ইটছ অলৱেজ দ্য ফাৰ্ষ্ট ইজ দ্য দ্যাট লুকছ কয় কিন্তু চবে মানে নকয় বাট মেইন থিং ইজ ইট গোজ ইট ইজ লাইক দ্য বেক ইন আৱাৰ মাইণ্ড দ্য আনকনচিয়াছ মাইণ্ড হুইজ পুছিং টুৱাৰ্ডছ দ্যাট ভাল লিখিব লাগিব এতিয়া ভাল ক'বা এণ্ড ইউ আৰ অলছ' কনচিয়াছ না when you go out if you have a party tomorrow so তুমি ভাবি থাকিবা কিন্তু এই মই কোনটো শাৰ্টটো পিন্ধিম ফটোখনত কেনেকুৱা বা লাগিব মুখখন ডাৰ্ক লাগি যাব নেকি কোনটো অৰি নিচিনা কোনটো এংগল ইজ মাই লাইক প্ৰফাইলটো কোনটো প্ৰফাইলত মোৰ লাইক দ্য বেষ্ট লাইক এংগল এণ্ড অল so that's so definitely we all think about somewhere or the other even if we don't admit it but yes I feel like even if it's not should be but it is like it is you have to accept it মানে মই কিছুমান ক্ষেত্ৰত দেখো সোশ্যাল মিডিয়াৰ কথাটো কওঁতে কওঁ আজিকালি মানে আমি উই আৰ মানে আ লট মানে ভেলিডেশ্যন চিকাৰ ন যে আমি ভেলিডেট হ'ব বিচাৰোৱে মানে আৰু ইন টাৰ্মছ অফ লুক আৰু চ' এনেকুৱা হৈ যায় যে এটা চুলি কাটা ল'ৰাৰ ক্ষেত্ৰত মানে চুলি কাটাটোৱে মেকআপ টাইপ হৈ যায় ন চ' সেই চুলি কাটাটোৰ কাৰণে এটা আমি বিচাৰি থাকোঁ কোনোবাই কমেণ্ট দিব মই আজিকালি ৰিলেশ্যনশ্বিপছত দেখা পাওঁ মানে ল'ৰা আৰু ছোৱালী এটা একেলগে থিয় হৈ থাকিলে সাধাৰণতে ছোৱালীজনীয়ে খুব ধুনীয়াকৈ নিজকে প্ৰেজেণ্ট কৰিব পাৰে বাট আমি ল'ৰাবোৰে অলপ তাতে পিছ পৰি আছোঁ but now I feel ki no the guys if I see no basically I started practicing from 2019 tetia kintu I have seen the men are not that conscious but etia jodi moi saw na last 23-24 after covid I have seen there's a whole shift
guys are very conscious now. But it's not like I have to say them ki please sunscreen use koro. We are already using. Ase no ase se goro use kori asu moi. ase teneko bahut hoy goise. And I think there is a shift ha eta shift hoise etia. But then relationships ot dekha jay je dujon ekeloge jetia photo khon die swali joni ro lora to match nokorar loge tate trolling arambho hoy jay ba skin color to e hol ba ki pindise etu hol hetu kotha ki bhabe mane hetu ami kundu direction at goi aso. So more hisabot we are actually not living life, we are living the life in social media. We are showing life, yeah. Correct sentence. Showing life. We are not living life, we are showing life. Tumi bhaba mane their pictures, they will click 100 pictures, they will take a effort to edit that picture in the best way, then they will post one picture. Hey eta picture di pele manuhe sabo, manuhe comment koribo, manuhe etu judging koribo. Hey somewhere, see, I don't know, recently there was a movie came in Netflix. I see only the good parts of the things, okay? I don't like to do the negative things, but there was a movie, Ananya Pandey was there and Siddharth was there, Kho Gaye Hum Kaha. There was a part in that movie, if you will see, ki tate that guy was also there, who was into gymming, jetu. So tate eta part dekhaise kintu same bostu tu je like when he got frustrated, he went back to the room, locked the door, he opened his like another account which is no pictures, nothing, and he started commenting everybody bad things. Tumi bhabile ki korile tar nijor life or কিবা এটা frustration asile ba kiba asile etia tak goi pele to kobo nware. So what he have done, like he have went to somebody's comment section whom he dislike, and वो अपना जो अपना opinion था, अपना like वो था, they have started that. I think one actress also recently I was seeing one reel, तो उसने बोला था कि चिंटू चंडीगढ़ में बैठ के आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उससे आपको क्या फर्क पड़ता है. You know what you are. So these days जेटू कोई ऐसा ना validation बिसारी वो कारण जेटू है ना. So honestly I feel there are millions of people will have millions of views. If you actually think about ना बैठ के कि कौन क्या सोच रहा है आपके बारे में, so you will not be able to live your life. This life is very short. ठीक है, very short. From B to C to D means birth, choices and death. So in that between is যে ভাবি থাকো যে মোক কৈ আছে মই এইটো পাৰ্টনাৰ লগত আছিলো, তাৰ ড্ৰেছটো ভাল নাছিলে, মোৰ কমপ্লেক্সনটো ভাল নাই, মোৰ মেকআপটো ভাল নাই, মোৰ লিপষ্টিকটো ভাল নাই, মোৰ হেয়াৰটো ভাল নাই, মোৰ ড্ৰেছটো ভাল নাই. So when you are living, maybe you on that moment you was very happy. You clicked the picture, you edited it, you posted, you were still happy. As soon as the comment section started coming, you started reading, that happiness which actually mattered in your life, gone. In a second, gone. So I feel that you should not take seriously about the comments and the people where you don't know the person. Because I feel a good person with a sound mind, with no thing, they will never nasty comments tahote nidibo. Hosa kotha kole mane ami to kai no exactly. I don't remember ever I have written any bad comment in anybody. I might have some perception, but that perception doesn't mean I have to portray in a nasty form and then comment. That matlab hum unke kya lagte hain, unki zindagi hai, ab unko jeene do, hame kya fark padta hai. Aru eta social media bostu dekha pam bira deceiving hoi jay looks kisuman, particularly অসমত নতুনকে দেখা গৈছো প্ৰি ৱেডিং বিলাক আজিকালি যে হয়, ছোৱালী এজনী মানে আসলত কিবা হৈ থাকে, প্ৰি ৱেডিঙৰ দিনাখন কিবা, বিয়াৰ দিনাখন কিবা, বিয়াৰ পিছৰ দিনাখন কিবা. এতিয়া চেলটো হেতুতে হৈ আছে. আৰু ইণ্টাৰেষ্টিং আজিকালি এইটো হৈছে যে আগতে বিয়াখন খুব পাৰ্চনেল আছিল, যে মই মোৰ ঘৰৰ ফেমিলি আহিলে সেই বিয়াৰ কেছেট মানে মাহঁতে কয় আৰু বিয়াৰ কেছেটখন দেখায় আৰু তেতিয়া. আজিকালিটো মানে যোৱাকালি মই এটা ৰীল দেখিছোঁ, ছোৱালীজনীয়ে মানে ঠাণ্ডাত মাথা ঘূৰাই পৰি গ'ল, কাৰণ তেওঁ মানে স্লিভলেছ গাউন এটা পিন্ধি পেলাই -ডিগ্ৰীত দৌৰিব লাগে. তেওঁ মানে মাথাটো ঘূৰাই গ'ল. তাৰপিছত তেওঁ কৈছে লেটছ শ্বুট, পাৰিম. মই তাৰপিছত পেটে ভাবি আছোঁ তো বিয়াখন পাত কি পাৰিম তো কাক দেখাবলৈ পাৰিম. তাৰপিছত দেখিছোঁ নেক্সট শ্বট একদম দৌৰি গৈছে, খুব ধুনীয়াকৈ পৰ্ট্ৰে কৰিছে. বাট এই প্ৰি ৱেডিঙৰ গোটেই কনচেপ্টটোত দেখা যায় মেকআপ বা ব্ৰাইডেল মেকআপ বুলি যাক আমি কওঁ, সেইটোত মানে লুকটোৱে ডিচিভিং কৰি দিয়ে, মানে মানুহজন যি নহয় কিবা এটা বেলেগে বনাই দিয়ে. এতিয়া সেই বস্তুটো কি বুলি কয় আপুনি? মানে ডেফিনেটলি মেকআপে স্কিনত অলপ হ'লেও এফেক্ট কৰে,
বাট যোনটো কালচাৰ এটা আমি প্ৰমোট কৰি আছো যে বিয়াৰ দিনাখন তুমিয়ে দীপিকা চোৱা এইটোতো মই দুটা পোৰ্ট্ৰেট আনচাৰ দিম হা ফাৰ্ষ্ট व्हाट आई पर्सनली फील ना कि समवेयर ना ये बोलते हैं ना कि हर लड़के के अंदर ना एक एक्टर और हर लड़की के अंदर एक एक्ट्रेस छुपी हुई है वो ना एक बोलते हैं ना वो अधूरा सपना लाइक दैट इनकम्प्लीट ड्रीम समवेयर मे बी दे आर लॉकिंग द बाथरूम्स में वो विंडो लगा के गिविंग डायलॉग्स लाइक कभी हम भी ऑस्कर जीत सकते हैं या फिल्म फेयर अवार्ड हम भी एक्टर एक्ट्रेस बन सकते हैं सो आई फील समवेयर इट इज नॉट आई एम सेइंग इट नॉट इन नेगेटिव वे बट इन ए पॉजिटिव वे आई थिंक समवेयर ना बिकॉज वेडिंग इज ए बिग like in India na wedding is a very big because more I will say like you know jeti wedding time is a lot of patience same wedding hai some wedding treatment pre wedding like treatments are ha are pre wedding pre bridal treatment eta pura pre bridal tumar dermatology is a beleg eta segment ase tumar mane ki hoy tata tumar bridal dermatology means mane tumar it's not about bridal now the groom dermatology is also there so main thing is that for example you have some concerns like tumar acne scars ase tumar unwanted facial hair ase tumar hair thinning ase tumar wedding 6 months 7 months pisot ase to tumi heibila treatment 6-7 months agor pora start kori diba no to biya jodi bhangi jay তেতিয়া গ'ল আৰু তেতিয়া দুনিয়া হৈ থাকি যাব আৰু এনেকুৱা ইমান মানে বস্তু yes there is segment like bridal dermatology is a completely exclusive segment যাতে তোমাৰ বহি পেলাই আমি কনসাল্ট কৰো যে তোমাৰ ডেট অফ ওয়েডিং কি we have to plan your treatment accordingly we have to literally plan when is your wedding how much before till how many days you can come to me what are the things you want to correct on yourself so ami bohi pale literally we have to plan their treatment protocols in this month we will do this in this day we will do this so heneka la milai pale because bahut keta man patient heneka thake to bahut concern ase lora hot baba time to bahut loy sage ha they takes time because people think in just one see people have a misconception because when we post before after pictures also na they are seeing just the before and the after they are not understanding that in the before and the after there is a span of time where the patient have became patient and came to us took the medications properly done the treatment after that they got that transformation हे ट्रांसफॉर्मेशन और टाइम लगे मने हाँ तो मानो भावे बिफोर आफ्टर हो गया एक महीने में हाँ मेरे मैं कहूँ केতিয়াबा पेशेंटक अरे देखो मेरे पास आज मैं मैजिक वर्ड लेके नहीं आई हूँ तो आज तो नहीं पॉसिबल है अब तो महीने लगेंगे तो लाइक बिकॉज पीपल थिंक देन व्हेन वी से इट विल टेक 4 months or 5 months मैम 4 months एक महीने में नहीं होगा बोले नहीं मैजिक वर्ड तो नहीं है तो कैसे होगा तो बिकॉज पीपल थिंक ना कोई मैजिक है हमारे पास वी डोंट हैव एनी मैजिक वी जस्ट हैव द सपोर्ट ऑफ साइंस वी कैन डू ओनली विच वी आर टॉट टू बी डन जो सीखा हुआ है लाइक यू नो दिस इज एज पर साइंस जो पॉसिबल है अब जो नहीं है वी शुड नॉट गिव एनी फेक प्रॉमिसेस सो मेन जेटू আহিছিলো টপিকত যেটো তুমি কৈ আছিলা প্ৰি वेडिंग और সেইবিলাকৰ सी व्हाट आई फील ऑनेस्टली आई थिंक ए लॉट ऑफ पीपल माइट एग्री अगर एग्री करे तो उनको बोल देना कमेंट सेक्शन में दे एग्री ऑनेस्टली कि अगर आप सोचते हो कि बिकॉज वेडिंग इज अ बिग थिंग ना इट्स समवेयर फॉर फ्यू पीपल इट्स लाइक ए ड्रीम उनको वो जीना है और that few days na they want to like live that Bollywood wala thing which they know maybe they will never be able to live मतलब उनको वो बाकी जिंदगियों में वो जीने का मौका ही नहीं मिलेगा so that 4-5 days na is that मौका to be the आइडियल एक्टर लाइक जो ऋतिक रोशन अगर मुझे पसंद है तो मैं वैसा ही ड्रेसअप करूँगा वैसा ही नो बियर्ड रखूँगा वैसा ही हेयर रखूँगा सो एंड द फॉर द सेम गोज फॉर द फीमेल सो फॉर देम इट्स लाइक बिकॉज दैट ऑल्सो यू कैन डिनाई कि मेन फोकस তোমাৰ ছোৱালী নিচিনা যায় ই ছোৱালীটো কেনেকা ভাল ছোৱালী পাইছে বহুত ছোৱালী ভাল লাগিছে আৰু সেইটোতো গোটেই যিমানক বিয়াত মাতে সিহঁতৰতো মেইন কাম সেইটোৱে হৈ যায় see they will see how you are looking if your face are glowing or not, you have good skin or not, everything, then it will come to your attire, then it will come to your jewelry. Then khana. Last or people like khana, definitely. So main thing is a head to it hake. So the females also get conscious at time. I have seen brides getting freak out. Ma'am, ek acne aa gaya. I remember in my wedding, I got a big acne. I'm like, hey, theek hai, acne to hai, koi baat nahi. So main thing is that, but most of the times people freak out on those situations. Ki, you know, like etia camera loi pele
মোৰ এটা একনি আহি গ'ল এতিয়া ফটোটো আহি যাব ইয়াত হৈ যাব সেইটো হৈ যাব দে panic and they take more stress and with that stress they get more acne and hair fall stress হলে মানে pimples বা acne হ'ব পাৰে trigger হ'ব পাৰে hair fall and acne তোমাৰ hair fall হয় নেকি হা আৰু মানে suppose এনেকুৱা হল বোলে stress is always a triggering factor যদি genetically suppose মোৰ hair fall আছে মোৰ দেউতা ককা সবৰ আছে so genetic completely বেলেগ chapter হয় হা genetic is basically androgenic alopecia genetic যেটো male pattern baldness and female pattern male ত যেনেকা চাবা বহুত young age ত চাবা এনেকা reverse line বিলাক এনেকা তোমাৰ হোৱা start হৈ যায় ন তো হেতু কিন্তু তুমি চাবা কিন্তু এটো বহুত young age ৰ পৰা start হয় from 22 23 you start to see their hairline receding হোৱা start হৈ আছে মানে এতিয়া ইয়াত ভি হ'ব তেতিয়া ইয়াৰ পৰা যাব এটো কাৰণে নেম ইজ মেল প্যাটাৰ্নড হেয়াৰ লস বিকজ এটা প্যাটাৰ্নত গৈ থাকে সেম গোজ ফৰ ফিমেল started to lose from the frontal part like from there ha there the jot tahte eneka lining jetu banai pele tahte parting to kore na so parting to pura hair thinning hoy sake and they get the frontal losing of the hair thinning tate hair thinning besi hoy rather than hair fall patol hair follicles bilak sahe lahe lahe ekdom mane thin hoy jay so that is completely genetic concern beforehand people thought ki dekho before 20 years back tumi jane ka koisila 20 years back ke jete enka situation insile manu ki bhabisile etero topa homi aru लाख कब क्या कर सकते मूवी भी आया हुआ है बाला था और एक आई थिंक 2 movies ना के समथिंग आई डोंट नो 2 movies came on that so एक तो आयुष्मान का था हाँ आई रिमेम्बर सो मेन थिंग इज हेतु क्षेत्रत की হয় but now there is solution to delay the pattern of baldness ite kenake pare এনেকা তোমাৰ PRP treatments আছে mesotherapy treatment আছে medication option আছে মানে tropical medications option আছে তো এতিয়া options বহুত আছে মানে এতিয়া আমি হে genetically যোনটো বস্তু হয় হেতু আমি এতিয়া কমাব পাৰো we can delay like I have a lot of patients where we thought ki ab to jane wale बेचारे इसके 1 साल पे but they still have good hair they literally have still have good hair transplantation no surgery it's not that is my subject aesthetic medicine is a part of a subject where we can transform the thing non surgically bhaba tumi janeke kola hair thinning ori eta lora janeka jodi problem hoy ase so hair thinning or case there are mane bahut keta man option there first we have to take the history very important history is very important second lifestyle change is important food diet very important to hetu hebila ko balance I always say holistic approach bahut important hoy eneka noy moi just treatment korilu bat hoy gol heneka noy tumi ki khai asa ha overall sob bostu thakibo lagibo to because tumar nutritional jodi deficiency para aru trigger hoy jabo pare no to tumar deficiency o correct koribo tetia tumar cyclic therapy supplementation thake janeka multivitamin loa same hair or karone heneka pura eta multivitamin or heneka thake tumar পিছত ট্ৰিটমেণ্ট অপশনস থাকে এতিয়া ট্ৰিটমেণ্ট অপশনস সেম মই একদম মানুহ একদম সিম্পল বুজাও হা সো সিম্পলত যেনেকা হয় যে তুমি ভাবা দিস আর ইয়োর প্লান্টস ঠিক আছে ইয়োর প্লান্টস আর ডাইং সো when a plant is dying what the farmer will do পানী ঢালিবা ফার্স্ট সেকেন্ড থিং কি কৰিবা তুমি ফার্টিলাইজার দিবা খাৰ এইবিলাক ফার্টিলাইজার দিবা ন সেম ফার্টিলাইজার ইন আওয়ার কেস ইজ দ্য গ্রোথ ফ্যাক্টরস ওকে সো তুমি সেই গ্রোথ ফ্যাক্টরস এতিয়া তোমাৰ সেম গ্রোথ ফ্যাক্টরস মেডিকেশনস তো পোৱা যায় মেডিকেশনস মানে ট্ৰপিক্যাল মেডিকেশন লগোৱা মেডিকেশন হা তোমাৰ ৰাতি এভৰি নাইট তোমাক খুৱাই থাকিব লাগিব হেয়াৰটোক ঠিক আছে যাতে হৰি না যায় যাতে পাতল হৈ না যায় তো হেনেকা তুমি খুৱাই থাকিলা আৰু তুমি এক্সট্ৰা বুষ্টিংৰ কাৰণে কি কৰিবা ট্ৰিটমেণ্ট অপশনস তোমাৰ ট্ৰিটমেণ্ট অপশনছত আহি যাব তোমাৰ PRP ট্ৰিটমেণ্ট প্লেটলেট ৰিচ প্লাজমা হেতু মিনিং হ'ল তোমাৰ ব্লাডৰ পৰাই তোমাৰ গ্ৰোথ ফ্যাক্টৰটো আমি এক্সট্ৰেক্ট কৰিব পাৰিম সেই এক্সট্ৰেক্টেড গ্ৰোথ ফ্যাক্টৰটো যদি আমি হেয়াৰত এই ইনসুলিন সৰু সৰু যিবিলাক ডায়াবেটিক পেশেন্টবিলাক ইউজ কৰে ন সৰু সৰু ইনজেকশনস দি পেলাই আমি মাথাৰ ইনজেকশন মাৰিব মানে না ইমান ডাঙৰ ইনজেকশন হেয়াৰ ফলিকলছতে যায় যেটো ডেঞ্জাৰাস একচুয়ালি দেখাত লাগে একচুয়ালি মানে মই কেটামান আপোনালোকৰ ভিডিও চাইছো উঠৰ ভিতৰত এনেকে ভৰাই দিয়ে এইটো ফিলাৰ্স হয় এইটো ফিলাৰ্স হয় মাথা ঘূৰাই গৈছে মানে মই কি চাই আছো তাৰপিছত নেক্সট টু টাইপ কৰিছ আৰু কিবা এটা ওলাই দিছে it looks scary I do understand the first time sabona even you will not deny my husband is like in gastro he is also on my same field but when he saw like videos ki thread aru filler was like this looks scary apne tumi mukhor pora pipe hua aisa that is not looking scary so and like I am injecting in the face that is looking scary so I was like yeah okay so যেতিয়া first time মানুহে চাই it is actually like looks very scary but june kori thake tahotor iman besi pain feel নহয় নেকি এটো কৰিলে so pain is also I will say ki arbitrary type হয় no সবৰ pain feeling মোৰ ওচৰত actually videos আছে তুমি চাবা কেটামান patient যেতিয়া PRP কৰি আছে না they actually watching movie in their phone okay তাহতৰ feel নহয় ইমান বেছি
ওকে আমি অ্যানেস্থেসিয়া এয়া নিদিয়া মানে এনে স্প্ৰে অলপ থাকে তাৰ স্প্ৰে থাকে কমপ্লিট তো 100% তো তোমাৰ নহয় কিবা এটা হৈ আছে ফিলিংটো থাকিব কিবা এটা হৈ আছে বাট ইট ইজ নট লাইক কি তুমি চিউৰি আছা মানে টেটু বনোৱাতকে বেছি নে কম I think tattoo banake कम hobo sir. Tattoo banake कम hobo because tattoo is like multiple punctures na I haven't made so but I have heard मतलब removal process of removal to bisi bikhai bole removal to bikhabo bisi olop but after it also defined that is also a thing ha mane in our field na machine to machine বস্তু ডিফাৰ কৰিব কিন্তু ওকে মানে মেচিনটোৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব পেইন বেছি কিমান হা because if you have a US FDA approved higher end devices যেবিলাক থাকে ন যেটো launch most of the times আমি মই নৰ্থ ইষ্টত হেতু মোৰ ফোকাস আছিল to bring all those high end devices যাতে comfortability to বেছি হয় complication or chances to negligible হৈ যায় তাতে যেন তুমি আগৰ টাইমত যদি মই বহুত শুনিছো মই ইভেন শুনিছো যে I will not obviously say the names of the places but they have gone for like hair reduction procedures so hair reduction procedures they actually had painkillers and then they went because that time the devices was not that upgraded but etia tumi jodi swa to it like aram se they are sleeping also no problem they are doing whole body procedures and kono problem no hoy ta hotor so device to device matters a lot to etu bahut matter kore তো আমি হেতু আছিল PRP ৰাইট সো এনেকা PRP ট্ৰিটমেণ্ট তোমাৰ আছে তো যেনেকৈ তুমি হেতু কৰিব পাৰা এতিয়া ৰিসেন্টলি হোৱাট আই ৱাজ সিং অলসো বিকজ আই এম অলসো প্ৰেক্টিসিং ফ্ৰম 5 years and so I listen to my patients very seriously when they demand something so few patients I have felt they have scared of needles নিডলছত ভয় খায় না বহুত মানুহে ফাৰ্স্ট ইনিশিয়ালি আহিলে যেনেকৈ তুমি ও মাই গড ইনজেকশন মই মানে আজিলে ব্লাড টেষ্ট কৰিলে মোৰ ভয় লাগে সো there is fear of that which is very normal for few patients so main কথা তেতিয়া যদি এনেকা তোমাৰ ইনজেকশনৰ যদি ভয় থাকে তো তেনেকৈ তুমি কি কৰিবা তোমাৰটো growth factor ইনফিউজ কৰিব লাগিব so recently just in the month of December we have launched one like a machine that is jet peel it is a abroad based device তাতে আমি high velocity growth factor follicles so infuse ko no needle nothing no pain মানে কেনেকৈ হয় high velocity একদম high velocity we can give it will feel like very like nice massage they will feel but actually we are infusing growth factors in the follicles that is completely matlab without just with the help of the machine aru we have introduced like with little bit of devices with the devices there will be no injection that we will just like with the needles we will just go for just like enega kiba ta hoy ase vibration type feel hobo but you will not feel much of a pain so we have introduced those treatments so পেশেন্টৰ কাৰণে এইবিলাক ইজি হৈ যায় সো তেতিয়া পেশেন্ট কেতিয়াবা হয় না যে ইনজেকশনত ভয় খায় সো উই ক্যান টেল দেম কি আচ্ছা ইউ ডোন্ট ওয়ান্ট টু ডু দিস ইউ ডু দ্যাট বাট হেতুৰ কস্টিং বিলাক তেতিয়া হেতু অলপ চাগে হায়াৰ হ'ব না তোমাৰ ইয়ে সেমি পৰে তোমাৰ ডিভাইসৰ টু অলপ বেছি হয় ডিভাইসৰ টু ডেফিনেটলি বাহিৰৰ পৰা যেটো আনিব লাগিব তে তো হেতু কাস্টম লৈ পেলাই তাহতৰ কাৰণে ইমান এক্সপেন্সিভ হৈ যায় সো আই অলসো উইশ কি তাহতে একচুয়ালি শুড ৰিডিউস ডাউন ফৰ ইন্ডিয়া আই ফিল বিকজ ইন্ডিয়াৰ কাৰণে একচুয়ালি তাহতৰ যেটো প্ৰাইসিং থাকে সো এটো বহুত বেছি হৈ যায় ময়ো ভাবু যেতিয়া পেশেন্টে কয় ম্যাম ইটস এক্সপেন্সিভ আই ডু আন্ডাৰস্ট্যান্ড ইটস এক্সপেন্সিভ মোৰ কাৰণেও হৈ আছে ফৰ মি অলসো ইট ইজ ভেৰি এক্সপেন্সিভ মেচিন কিনি আছে তো তুমি মই ফাৰ্স্ট যেতিয়া আহিছিলো না যেতিয়া মই ফাৰ্স্ট টাইম আহিছিলো তেতিয়া actually what we have seen in other parts of the states na in India if you will see in Delhi Mumbai that there is no EMI or installment systems mostly they are like always ek bar mein payment deke they are going for the procedures 2-3 times or 4 times but when I came then I saw ki it is difficult here see if you see a student अब उसको बेचारे को तो दे हैव टू सेव द हेयर ना ये हेयर हो या उसको स्किन हो उसको ठीक करना है अब हाउ इट इज़ वेरी एक्चुअली अ जेन्युइन प्रॉब्लम कि वो बेचारा कैसे देगा या वो बेचारी कैसे देगी कि लाइक यू नो वन टाइम इट्स नॉट पॉसिबल बिकॉज दे आर डिपेंडेंट ऑन देयर पेरेंट्स फाइनेंशियली सो दैट टाइम वी मेड एक्सक्लूसिव सॉफ्टवेयर देन वी मेड द सिस्टम कि नहीं चलो लेट्स इंट्रोड्यूस इंस्टॉलमेंट सिस्टम फॉर देम मंथली पे करो मंथली ट्रीटमेंट करो so it becomes easier so even when I gone into the process I'm still learning somewhere I still listen to the patients and I feel okay this is the problem ठीक है this is the problem we have to find a solution out of it so हम ऐसे करके we have introduced installment systems and EMI systems and all those মানে affordable যাতে আমাৰ best treatment টো পাও ইমান বেছি affordable না first time actually like মই যেতিয়া কাবাক মই হুদিও দিও মই randomly কি তুমি ভাবা এটো expensive নেকি বা হেনে so we are also beforehand I had only one PRP treatment okay যেটো তোমাৰ হেই
8,000 9,000 ৰেঞ্জত মানে হয় মানে পাৰ ছেশ্যন সেনেকা আছিলে ঠিক আছে এতিয়া মই আৰু দুটা ভেৰিয়েশ্যন ৰাখিছোঁ যাতে ষ্টুডেণ্টছবিলাক যেনেকা হয় না যিটো 4-5,000 পৰা ষ্টাৰ্টিং হৈ যায় তেতিয়া মান্থলি দে কেন গিভ 4-5,000 এফৰ্ডেবল হৈ যায় এতিয়া মই সেইটো কাৰণে আই হেভ মেড লাইক এ पोर्टफोलियो इन सच ए वे दैट कि कोई बात नहीं तुम बोलो आई आस्क कि तुम्हारा बजट कितना है आई विल गिव यू द सॉल्यूशन आई विल क्यूरेट ट्रीटमेंट बट ट्रीटमेंटৰ ইমান একো ডিফাৰেন্স নাপাই চাগে তেতিয়া ন মানে ৰেঞ্জটো সলনি হৈ গ'ল না ইমান নহয় মানে এনেকা নহয় যে মানে তোমাৰ তুমি যদি এফৰ্ডেবলটো কৰা তুমি যদি হায়াৰ এণ্ডটো নকৰা তো তোমাৰ ৰিজাল্ট নাহিব এনেকা নহয় তুমি ৰিচেণ্টলি মোৰ যদি বিফৰ আফটাৰ আই থিংক ৰিচেণ্টলি দেট ডে উই পোষ্টেড শ্বি ৱাজ এ ষ্টুডেণ্ট অনলি তো টেষ্টিমনিয়েল ভিডিঅ' আমি এটা পোষ্ট কৰিছিলোঁ অন হাৰ উই হেভ গন ফৰ দ্য মষ্ট এফৰ্ডেবল ওৱান অনলি তো মেইন থিং ইজ শ্বি অলছ' গট এ গ্ৰেট ৰিজাল্ট এনেকা নহয় কেতিয়াবা এনেকা হ'ব পাৰে ছেশ্যন অলপ এটা দুটা বেছি লাগিব পাৰে ছেশ্যন এটা দুটা বেছিব লাগে বাট এনেকা নহয় যে তোমাৰ হাই এণ্ড কৰিলেই তুমি ৰিজাল্ট পাবা তুমি এফৰ্ডেবল কৰিলে ৰিজাল্ট এনেকা নহয় otherwise we would have now made only but it becomes easier for the students if it's become little so I think the companies also should reduce the prices এনেকুৱা ধৰণৰ মিথছ কিছুমান আছে মানে বেচিকলি আমি স্কিনৰ লগত শুনি থাকোঁ আজিকালি চ' এটাতো মই শুনো মানে যে মোৰ টেটুজ দেখিলে মানুহে কয় যে তই টেটু লগাইছ তোৰ বেমাৰ হ'ব স্কিনৰ এটা সেইটো বস্তু সঁচা নেকি টেটু বনালে কি স্কিনৰ বেমাৰ হয় নেকি না সি একচুৱেলি মেইন থিং ইজ দেট না তুমি আগত যিটো আমি না একচুৱেলি চেণ্টেন্সবিলাক এনেকৈ ইউজ কেতিয়াবা কৰি দিওঁ জাষ্ট টু ক্ৰিয়েট দ্য ফিয়াৰ আমি বিৰাট ভয় পাই ভাল পাওঁ হা ইটছ ট্ৰু চব বস্তু কৰিলে এইটো হ'ব এইটো কৰিলে এইটো হৈ যাব কিয় নাপায় দেৰ ইজ ন' চাইণ্টিফিক ৰিজন বাট একচুৱেলি টেটুৰ একচুৱেলি ৰিজন কি আছিলে না চোৱা তুমি যেতিয়া গৈ আছা বিকজ ইটছ এ নিডল বেছড কিন্তু নিডল ফাৰ্ষ্ট ইউ হেভ টু চি দেৰ ইজ এ নিডল based and it is a ink based ঠিক আছে so the needle supposed to be sterile মানে without used by anyone it should be only exclusive for you যেটো আগৰ কাবাৰ ইউজ হোৱা নাই it should be in a proper form proper way proper depth everything the ink should be the source also supposed to be good not expired or something because তুমি স্কিনত কিবা কৰি আছা না যদি নিডল পাংচাৰ ইয়াত ব্লিডিং হয় কিন্তু যদি কাবাৰ আনফৰ্চুনেটলি মানে ইউজড নিডল থাকে কাবাৰ যদি বেলেগ কিবা বেমাৰ চেমাৰ আছিলে চ' দেট ইউ কেন অলছ' গেট না চ' ব্লাড ৰিলেটেড যিবিলাক হয় HIV হোক বা সেইটো হয় সেইটোৰ কাৰণে ভয়ত I think most people have always used exactly second thing is the ink or kabar kintu allergies I have seen one case here like one guy have gone for tattoo after that he got completely inflamed like that hoy goise pura fully inflamed hoy goise and that also happened after 2-3 months of the tattoo okay immediate to hua nai so sometimes it is difficult to say ab etu kar fault asile tumar skin oro hobo pare adaptability but hetu heal koriba pare na teta henuka hoy gole so henika hoy গ'লে তো প্ৰব্লেমটো সেইটোৱে হয় যে ফাৰ্ষ্ট টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড কি কিহৰ কাৰণে হৈছিলে that is difficult na and it is only in the tattoo area so suspected cases yes definitely happened for the tattoo so you have to go for again either you can think about removal otherwise jetu hoise tuma antibiotic ointment loa tablets loa hetu kora tetia ghoror manu aru goisilu ami nokoribo karone কিন্তু সেই টেবলেট বিলাক খালেও তো ভিতৰে কিবা এটা হলে এফেক্ট কৰিব পাৰে antibiotic হয় না তুমি যেনেকে তুমি বেমাৰ তোমাৰ কাঁচা হলে জ্বৰ কাঁচা হলে তুমি যেনেকে এন্টিবায়োটিক খোৱা সো সেম এন্টিবায়োটিক বাট এইখিনি কাম মানে খুদি পেলাই কৰিব লাগে নহলে খাই দিব কাৱাৰ বলে ফুলি আছে খাই নিদিব হা দ্যাট ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট এই স্কিনৰ ক্ষেত্ৰত হওক বা আজিকালি এনেকা হৈ গৈছে না সোশ্যাল মিডিয়াৰ মানে এতিয়া মই সেইটোৱে সুধিব বিচাৰিছো যে কাৰ কথা শুনিম মই এটা ইনষ্টাগ্ৰামৰ ল'ৰা এটা আহি যায় ই পুৰা গ্লো স্লো কৰি থাকে সি বোলে কৈ দিয়ে মই এইটো লগাইছিলো অমুকৰ পৰা এতিয়া সেইটো মই অমুকৰ পৰা লগাই দিম নে I have seen in like during the online consultation during COVID period এইটো টাইমত না এটা কিবা চাইনিজ ক্ৰীম বহুত ফেমাছ হৈ গৈছিল নাজানো কেনেকৈ হ'ল চাইনিজ ক্ৰীমটো ফেমাছ বাট সেইটো বোলে লগাই পেলাই চবৰ বহুত ভাল স্কিন হৈ গৈ আছিলে when they started মানে friends or referral পৰা they use কৰিছে repeatedly I was getting the cases মানে যেতিয়া মই repeatedly ना I started inquiring the patients मतलब कहाँ से ले रहे हो मतलब कैसे पता चला इनके बारे में आपको पता वहाँ पे क्या लिखा होता है मुझे pictures भेजो then we found out it is not written anything in our language no it's still expected कि पता नहीं उसमें क्या था कौन सा ingredient था कि which was damaging the skin so 1 month you get very nice skin you became brighter and everything after 1 month and all you get addicted to it if you start living it you get all itchy redness everything
It was like that. And even in skin all these things happens. মানে তুমি যদি এৰি দিব বিচাৰা steroid cream, even তুমি ফাৰ্মাচিত পোৱা যায়, তুমি কাৰোবাৰ ফাৰ্মাচিত গৈ পেলাই ক'বা, মানুহেতো ইমান ফাৰ্মাচিৰো ইমান গম নাপায় তাহতে তুমি ক'বা, তাহতে steroid cream দি দিব, তুমি মানুহে ইউজ কৰি আছা without any prescription, স্কিনটো পুৰা পাতল হৈ পেলাই, next time when I see the cases, they are like red, completely like tomatoes, like red they become, and if they cannot go to sun, they cannot eat spicy food, whatever they do, they become completely product scam হৈ গ'ল এটো তো হেনেকা হৈ যায় না, মানুহ শুনি পেলাই হেনেকা কৰি থাকে। একচুৱেলি হেনেকা তুমি গৈ পেলাই পটককে উইদাউট এনি ইনফৰমেশ্যন ইউজ কৰিব নালাগে, খাবও নালাগে। তুমি ক'লা আজিকালিতো খোৱাৰো বহুত প্ৰডাক্টছ এয়া কৰা হৈছে ন, কিবা গামি এটা ওলাইছে নহয়, আৰে গামি a lot, we all are promoting, please don't have these gummies, they have কি হয় বস্তুটো actually main কথা কি হয়, হেয়াৰৰ কাৰণে কি ক্ষেত্ৰ, I have wrote a article also in it, I forgot with whom, matlab sometimes you write for the like people like Hindustan Times, India jab topic by topic with the ye to হেয়াৰৰ কাৰণে মই লিখিছিলো এবাৰ, I think I wrote for the Nykaa, yes I think I wrote for Nykaa, anyway so main thing is that ki is biotin is the only deficiency for the hair wala topic there was. Manuhar ki bhabe na je like hair fall hoyase তাতে এতিয়া এটা হৈছে যে মোৰ সাকে বায়োটিন ডেফিচিয়েন্সি হৈছে, এইটো কাৰণে মই বায়োটিন টেবলেট খাম, বায়োটিন টেবলেট খালে মোৰ হেয়াৰ ফল কম হৈ যাব। আৰে ইউ হ্যাভ টু আন্ডাৰষ্টেণ্ড হাউ ইউ নো ইউ হ্যাভ বায়োটিন ডেফিচিয়েন্সি। একচুৱেলি ইফ ইউ সি দ্য ষ্টাডিজ, if you read the studies, a healthy human in our places, the way our food habit is, it is hardly a chance we have biotin deficiency. তোমাৰ অলৰেডি চাগেও ডেফিচিয়েঞ্চিটো নাই, তুমি এনেই এইটো টেবলেট খাই আছা ভাবি পেলাই, তেতিয়া চবচে এক্সেচিবল আহি যায় সেই গামিজ চামিজ, ইমান বেছি কমাৰ্চিয়েল আহি গৈছে সেইবিলাক। এণ্ড ইফ ইউ উইল চি গামিজ হাউ দে মেড, দে হেভ মোৰ চুগাৰ ইন ইট ৰেডাৰ দেন এনি গুড থিং। চুগাৰ স্কিন মানে it's bad we say exactly. So main thing is that we always say whenever you have any deficiency or anything, you consult a doctor, एक ही बार जाओ, ऐसा नहीं कि लाइफ टाइम जाना है उनके पास, you go for one time, consult with the doctor, take a proper multivitamins where we actually need. এনেকা নহয় তুমি উঠাই পেলাই এনেকৈ খাই আছা ৰেণ্ডমলি, ইউ নেভাৰ ন' হোৱাট উইল হেপেন। চুগাৰটোৰ যোনটো কথা ক'লে, যদি আমি একদম চিম্পল টাৰ্মছত ব্ৰেক কৰোঁ, এতিয়া চুগাৰ মানে ধৰা চেনিটোতো অবভিয়াছলি নহয়, যোনখিনি চুগাৰ থকা ছাবষ্টেঞ্চেছ আমি খাওঁ, ডেইলি খাই থকা বস্তুবিলাকেও আমাক কিবা কাৰণে এফেক্ট কৰে নে? চোৱা মেইন থিং ইজ দেট আমি কওঁ টু এভইড এক্সেচিভ চুগাৰ, মানে যিটো ঠিক আছে, যেনেকৈ কোনোবা মানুহ যদি তোমাৰ লাইক টোটলি ডাইৰেক্ট মিঠা খায়ে আছে, ঠিক আছে, মিঠা বহুত মিঠাই বা নৰ্মেল মানে মিঠাই চাগে where you was supposed to use maybe once or twice a week, you are having every day 2-3, আচ্ছা, including that তো তুমি নৰ্মালি তুমি যদি খোৱা, তোমাৰ নৰ্মালি খোৱাটোতো তুমি কিবা না কিবা অলপ স্লাইট চুগাৰটো অলপ থাকে ন, তুমি যদি হেভি ইনটেক কৰা, মানে মোৰ মানে তুমি পেষ্ট্ৰিজ খাই আছা, তুমি পেকেটৰ জুচ খাই আছা, পেকেটৰ জুচতো জুচৰ ভিটামিন সেইবিলাক চব সেইটো সব চুগাৰটো আছে তাতে। তো মেইন কথা চব বস্তু তুমি যদি খাই আছা, সেইটো কাৰণে আমি কওঁ না জাংক ফুড এভইড, পেষ্ট্ৰিজ বাৰ্গাৰ, he needs to stop. We'll consult him after the session. কিন্তু actually হয় মানে কথাটো, you will see I have literally seen patients now when they got the awareness na, এতিয়া আহি পেলাই আৰে মেম নক'ব, মানে 1 week বহুত বেয়া অলপ ডায়েট হৈছিলে, তাৰ পিছৰ পৰাই স্কিনটো বেয়া হৈছে। They actually can study. See, main thing is that now you have to study your body. গম পালা, তোমাৰ নিজৰ বডি নিজে কিন্তু তুমি ষ্টাডি কৰিব পাৰা যে কি খালে কোনটো টাইমত মোৰ কি কি বস্তু হয়। বিকজ মানুহে চাবা ছামাৰ ছিজনত কয় এই ছামাৰ ছিজনতেই মোৰ একনিবিলাক বেছি হয়, কিয় হয়? বিকজ ছামাৰ ছিজনত তোমাৰ ইমান গৰমত অইল চিক্ৰেশ্যনটো বেছি হয়, এক্সেচিভ অইল চিক্ৰেশ্যন, পলিউশ্যনত গৈ পেলাই তোমাৰ প'ৰ্ছ ক্লগ হৈ যায়, একনি বেছি আহি আছে, সেইটো হয়। তুমি চাবা উইণ্টাৰৰ ছিজনত দিছ ইজ আ কমন ওৱানছ উইচ উই চি, উইণ্টাৰত বহুত বেছি স্কেল্পটো খোজাই থাকে, ডেণ্ড্ৰফ বেছি হয়, ড্ৰাই হৈ যায়, তেতিয়া ফাংগল ইনফেকশ্যন বা ইষ্ট ইনফেকশ্যন, এইবিলাক ইনফেকশ্যন হোৱাৰ চান্সেছটো বেছি হৈ যায় স্কেল্পত। চ' দ'জ আৰ দ্য কমন থিংছ উইচ উই চি, those are the common যেটো হেতু হয়। তো হেতু people can actually when they give importance na, like listen to the rhythm of your body, try, they are giving signals, they will always give you signals, like kiba acne hole ba kiba hole, it is like they are trying to say you something, the skin and hair is trying to say you something, just listen to those signs. এতিয়া সাপোজ ফাগুনৰ বতৰটো ধুলি বহুত হৈ থাকে, কয় ইউজুৱেলি স্কিনৰ মানে স্কিন ড্ৰাই হৈ যায় বা পিম্পলছ allergic type এতিয়া বহুত বেছি হয়, বহুত বেছি এইটো সিজনত হয়। সো হোম ৰেমেডিজ
হিচাপে যদি আমি লওঁ কেনেকুৱা কি কৰিব পাৰো যাতে এইখিনি কাম নহয় বা আমি এইটো কাৰ্ভ কৰিব পাৰো মেইন কথা হ'ল এতিয়া বিকজ এতিয়া টাইমেই আহি আছে পুৰা হিউমিড হ'ব আকৌ এক্সেচিভ এগেইনষ্ট হিট বহুত বেছি হ'ব ছান এক্সপ'জাৰ বহুত বেছি হ'ব যেনেকৈ মই ক'লোঁ ছানস্ক্ৰীন ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ছেকেণ্ড থিং ইজ ডেফিনেটলি একনে যদি ক্ষেত্ৰত হয় তো ডেফিনেটলি ইফ ইউ আৰ ইউজিং ফেচ ৱাশ্বেছ মেক চিয়'ৰ ইউ কেন ইউজ মাইল্ড চেলিচিলিক এচিড বুলি যেনেকৈ ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছ থাকে ফ'মিং টাইপ ইউ কেন ইউজ ত' তাহাঁতৰ মানে স্কিনটো ভালকৈ ক্লিন কৰিব ৰাখে মানে জেলটো নহয় জেলো ইউজ কৰিব পাৰা ফ'মিঙো ইউজ কৰিব পাৰা জেল বা ফ'ম টাইপ এফেক্টিভ হয় কিবা থাকে নে সেনেকুৱা সেনেকা চোৱা কেছ টু কেছ ভেৰি কৰে একচুৱেলি বিকজ একনিও এটা টাইপৰ নহয় ন বহুত কেইটা টাইপৰ হয় তো সেইটো কেছ টু কেছ ভেৰি কৰিব যে তোমাৰ কোনটো টাইপৰ বিকজ এনেকা নহয় তোমাৰ ফ্ৰেণ্ডৰ সেইটো শ্বুট কৰি আছে চবে মানুহে ভাবে এই মোৰ ফ্ৰেণ্ডটো এইটো ইউজ কৰি ঠিক হৈ গৈছিল মোৰ ইউজ কৰি একো নহ'ব বিকজ ইউৰ ফ্ৰেণ্ড হেজ এ ডিফাৰেণ্ট জিন্স এণ্ড ৰিচেণ্টলি এইটো হৈছে ন যে আই হেভ হাৰ্ড আই ৱাজ একচুৱেলি মেকিং এ ভিডিঅ' আউট অফ এ কোৰিয়ান গ্লাছ ট্ৰিটমেণ্ট সব গ্লাছ ট্ৰিটমেণ্ট পে পতা মানে সেই যে স্কিনত যে এটা যে এনেকে লাড্ডু লগাই দিয়ে যে লাড্ডু লগাই নিদিয়ে এইটো যে এনেকে যে পিঠিত লগোৱা সেইটো নে এইটো নহয় এইটো চাইনিজ কাপ চাইনিজ কাপ সেইটো কাপিং ইট ইজ ডিফাৰেণ্ট থিং ইট ইজ কমপ্লিটলি ডিফাৰেণ্ট থিং তোমাৰ ৰিচেণ্টলি বহুত মই শুনিছোঁ কোৰিয়ান গ্লাছ ট্ৰিটমেণ্ট ইভেন আই এম হাৰ্ডিং দ্য ট্ৰিটমেণ্ট कैन वी डू मैंने मैं শুনিছোঁ बिकॉज माई समटाइम टीम सेंड मी ना कि ये क्वेरी आया है ऐसा टाइप का तो दे गिव ए क्वेरी लाइक कैन वी गेट सम ट्रीटमेंट टू गेट ए ग्लास लाइक स्किन अच्छा পুৰা সিলসিলিয়া হৈ যায় হ্যাঁ মানে গ্লাস লাইক স্কিন এতিয়া চোৱা তুমি যদি ভাবা সেন্সত যদি ভাবা গ্লাস অর লাইক ইট হোয়াইটেনিং সেম যেটা মই ক'লো এইটো দ্য ওয়াল ইজ হোয়াইট হাউ কেন ইউ গেট এ স্কিন কালার লাইক হোয়াইট এইটো এনেকুৱা হৈ গ'লে তো ক'ব আইৰন নাই ইয়াৰ কাৰণে exactly main color you cannot have this color on your skin it is not like pata nahi the logic hi nahi baithta hai kahin pe so you cannot have this skin tone and same as that you cannot have a skin texture of like Korean glass like okay, Korean people people texture to smooth koribole ekdam there is ekdam like smooth without any having a texture type glass like skin thik ase etia tumi jodi swa glass is a glass your skin is a skin how can you compare a material with your own like वो बेचारा जिया हुआ इंसान है तो उसको अब मेन चीज़ है अब they are started comparing themselves getting worried about मेरा glass like skin नहीं है getting upset depressed about the thing कि मेरा Korean glass like skin नहीं है अब you have to understand you are not Korean you did not get genes of a Korean parents so it is अच्छा Korean see understand हाँ Korean people have that kind of a skin it is true I have seen I was going Bangkok or somewhere so I went for a training there so where I was going so there was like airline side Korean airlines so I saw a lot of like air hostesses that time you know वो जा रहे थे आ रहे थे I literally have seen their skin and I admit excellent skin must admit मतलब उनको देख के किसी को भी मतलब लगेगा यार क्या skin है तो I understand but if I sitting here getting depressed thinking कि मेरा skin ऐसा हो सकता है कि नहीं और क्यों नहीं हो रहा है I think it doesn't make any sense first why you have to understand you have a different genes than them your food habit is different than them their skin type is different than yours so তাহতৰ যেতিয়া জিন্স তুমি পোৱাই নাই you don't have a Korean genes we Indians have always a pigment prone skin meaning like আমি যদি ধুপত যাওঁ বা হেকুৰ একো হয় বা একনি আহি যায় বা কিবা স্ক্ৰ্যাচ কৰি দিওঁ আমাৰ বহুত জলদি দাগ হৈ যায় আমাৰ and we are textured skin Indians are textured skin so we have a different skin whole together মানে genetically so হেতু যদি আমি compare কৰো এতিয়া তুমি 100 of treatment if you do it naming Korean glass treatment or যেটো তোমাৰ Korean skin নহব you can rather your goal should be that I need a healthy glowing skin I need a healthy skin not like I need a skin like Korean people that two things are completely different so amar sob bostu bilak and the terms of understanding and what we actually need the goal is completely have shifted because of those terms and something I feel that we are like कि ऐसा हेयर स्टाइल होना चाहिए ऐसा है कोई नहीं बोल रहा है कि हमें हेल्दी हेयर चाहिए हम हेल्दी बनना है हमें स्किन हेल्दी चाहिए वो नहीं बोल रहे somebody is using मुझे ऐसा स्किन टोन चाहिए सब बोल रहे हैं मुझे ये वाला चाहिए वो वाला चाहिए sometime I like okay गोल ही गलत हो रहा है गोल को सही करो गोल गलत है এনেকুৱা হয় না আপোনাৰ তাতে পেশেন্ট এজন আহি পালে মোক এই ট্ৰিটমেন্টটো কৰি দিয়ক বুলি ট্ৰিটমেন্টটোৰে নামটো আপোনাকে কৈ দিব হ্যাঁ
sometimes नहीं, see sometimes so because I also post in social media में treatments में see main thing is that I think from now on they have understood if they are coming to me कि they cannot directly say because ताहो तो science है, but because I always say very, see I am being very मतलब I when I sit in a consultation I am always I say कि see I am an honest person, मैं जितना आपको percentage दे सकती हूँ I will not make fake promises to you, I will say the truth because if I give somebody a fake promises na they will over expect, and if it will not happen ultimately they will get depressed, right? So I feel as a physician no one, it is not about me, no one should tell a patient कि ऐसा ऐसा हो जाएगा, हम ऐसा ऐसा कर देंगे, ये कभी नहीं बोलना चाहिए. उनको उल्टा कम बोलो कि आप कम बोलो उस चीज़ को कि शायद इतना ही ठीक होगा, 20% ठीक होगा, बिकॉज व्हेन यू विल गिव द रिजल्ट ऑफ 40% ना द पेशेंट विल बी हैप्पी विथ यू. सो मेन थिंग इज दैट कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स नो है, बट येस देयर आर ऑलवेज एक्सेप्शंस. अरे वो वीडियो देखा था এইটো মেম ভিডিঅ' চাইছিলোঁ মোক আই ৰিমেম্বৰ ওৱান কেজ ইউ ন' লাইক আই পষ্টেড একচুৱেলি ফ্ৰেকশ্যনেল CO2 लेजर. ठीक है, सो दे डिड नॉट नो व्हाट इज द ट्रीटमेंट, दे जस्ट सॉ द हैंड पीस. ठीक है, तो हैंड पीस में वो हाफ मून जैसा यहाँ दिखता है ना, सम रेज आर गोइंग. सो दे टेल मी मैम वो जो एक मैंने देखा था मैम वो कुछ ऐसे ऐसे कर रहा था, वो ऐसे ऐसे कुछ निशान बैठ रहा था एंड वो हाफ मून जैसा कुछ था. मैं सोच रही हूँ हाफ मून जैसा क्या है. सो बोले वो ऐसे आपने पकड़ा हुआ था, ऐसे करके लिटरली शोइंग मी, आपने ऐसे पकड़ा हुआ था, ऐसे ऐसे आप जा रहे थे, वो ऐसे ऐसे निशान बैठ रहा था, हाफ मून. अरे ये फ्रैक्शनल CO2 लेजर. अब नहीं तुम्हारा केस फ्रैक्शनल का नहीं है, वो स्कार्स के केसेस के लिए होता है. वो सो people sometimes they think but not exactly like कि हाँ यही आके करना है, बहुत कम है, but हाँ most of the patients is always like ask आप बता दो. এই কোৰিয়ানৰ ইনফ্লুৱেঞ্চাৰ পিছত আৰু এটা দেখা যায় কাৰ্ডাছিয়ান ইনফ্লুৱেঞ্চাৰ ন, আজিকালি বটক্স লিপ ফিলিং, মানে ইমান কম কম বয়সত দেখিছোঁ. মানে মই এনেই এবাৰ চাই আছিলোঁ মানে কিছুমান টাৰ্মছ আৰু মই বুজিবলৈ যে স্কিনৰ ইমান যে ভেৰাইটি আছে, তেতিয়া মই দেখিলোঁ কাৰ্ডাছিয়ান কিবা বুলিও আছে. মোৰ হে কিবা নামো আছে এইটোক লৈ পেলাই. না মেইন কথা কি হয় ন তোমাৰ, বিকজ কাৰ্ডাছিয়ানছ হেভ হিউজ ইনফ্লুৱেঞ্চ এণ্ড দে আৰ পিপল হু হেভ ভেৰি boldly after some time accepted doing all those procedures. তুমি যদি চাবা কাইলি জেনাৰ initially accept কৰা নাছিলে at the age of 16 that she have gone for, maybe because she was 16 she was not confident enough with her looks, which is no problem. I always say कि you do everything, जो भी करना है करो, you should feel confident in the end of the day, so उसमें कोई problem नहीं है. So somewhere because maybe she was 16 she did not admit it, so she went on कि मैंने ये कपिंग करवाया, ये किया वो किया, मैं लिप लाइनर लगाती हूँ, but after that she accepted that she have gone for lip fillers. So now yes I do understand lip fillers looks great on her. If I see Kylie before without the lip fillers, now with the lip fillers, Helen Hamilton, now Kylie looks good with the lip fillers. So main thing is that the Kardashian family somewhere if I see na ki they have accepted boldly about ki these are the procedures, so mostly tahte accept kore je etu disu etu. So when they do anything na like with those leading doctors or something, the process, if I have one which like Kim Kardashian have promoted, Kim, Kourtney and Khloe all have done, that is the Morpheus 8. Okay. Excellent device and excellent result. Even I personally like, my father loves that procedure by the way. So like the main thing is that because Kardashian have done it, all the celebs have done it, so people start to relate, अच्छा इसका मतलब तो famous है ही. If they have done it, because see when they are going for any procedures ना, वो डॉक्टर के पास जाके एक ही चीज़ बोलेंगे, भाई हमें तो रिजल्ट चाहिए, because we don't have time, we have to go after 1 week on that event, we cannot look like that, we have to look this certain way, they have that, उनका जॉब ही वैसा है बेचारे का. तो मेन थिंग इज दैट कि व्हेन दे गो फॉर दोज हॉलीवुड सेलिब्रिटीज, व्हेन दे गो फॉर दोज काइंड ऑफ प्रोसीजर्स, इज एनीवे बिकम फेमस. वो वैम्पायर फेशियल बोल दे, कर ले, स्किन अच्छा हो गया तो वो बिकम फेमस. अब वो मॉर्फियस 8 हो, उन्होंने कर दिया, रिजल्ट मीन किया, इट बिकम फेमस. सो वो तो फेमस हो ही जाता है. सो दैट्स वाई पीपल रिलेट टू दोज सेलेब्स मोर व्हेन दे से कि दिस प्रोसीजर इज
It's nice, it's wow. মানে ইণ্ডিয়াটো যদি চাব যাওঁ জাহ্নৱী কাপুৰ আৰু খুশী কাপুৰ তেওঁলোকৰো এনেকুৱা চাগে পুৰণা ফটো কেইখনমান ভাইৰেল হৈছিল য'ত ছেম এই বস্তুটো দেখিছোঁ যে চাৰ্জাৰী কৰাৰ পিছত যদিও তেওঁলোকে ক'তো এডমিট কৰা নাই हाँ ये बहुत लोगों को मैंने भी कमेंट सेक्शन पे देखा हुआ है. I literally want to correct that thing. People are thinking they are going for surgeries. That is wrong. When they see any transformation na jab matlab even I have seen, I don't blame them, it is just the lack of awareness. ठीक है, एक बस lack of awareness है. Even if I post some pictures, maybe they are thinking ये lips में surgery हुआ है. মানে লিপ ফিলার্স তো সার্জারি নহয় No, that is completely non-surgical. See, that's what I told. It is not their fault, it is just lack of awareness. So that is our job to that Make means them we are aware. still failing somewhere. We have to promote more awareness. I will make the আৰু point. আমি পডকাষ্ট বনাব I podcast ময়ো আমাৰ প্ৰফাইলৰ পৰা আৰু বনা. It's a good point and we should be. That was my main intention when I came here. So actually aware the people. So মানুহে negatively বা ৰাস্তাত তেতিয়াই যাব when they don't know the knowledge. Where there will be no knowledge na, that time only people will misunderstood that things and they will go idhar se udhar. I always say, हाँ मैं अपने team को भी बोलती हूँ, I always say things कि you should not know in life में procedure में या किसी भी चीज़ में whenever you doing for skin care, hair care, anything, ये नहीं जानना है कि क्या करना है, जानना ये है कि क्या नहीं करना है. In life, in products, in anything, while choosing or any procedures, if you know that these are the things we should not do, तो तुम्हें पता चल जाएगा कि in the right way where you have to. So it's same in awareness cases, the same thing. So you have to know कि this is the thing. तो अगर difference नहीं जानोगे, you will not understand. So where I was, yes, on the surgery thing. So whenever we see any celeb का ये ना बीच में कैटरीना का भी आया था. অসমতো আহিছিল নামটো ক'লে এতিয়া পিটন খাম কাৰণে নকওঁ মই अच्छा মই নাজানো. পিছত কম ইয়াতে কেমেৰাত নকওঁ Okay, I don't know about. So but the main thing is that ki most of the times I have seen ki like when there is any simple transformation also na wo sochte hain surgery hai. Actually wo surgery nahi hai. Sometime what happens, if I will say basic, don't mind if I point out, please. When you smile, like I'm saying in a female cover, gum, it is gummy smile. Okay? So when sometimes woman smile or a lady smile or a man smile also, when the gum is that visible na, they get conscious. ঠিক আছে তুমি হাইবই তে কনসিয়াস হৈ যাবা না হাই থাকিবা নহলে মোৰ বেয়া লাগিব মই কনসিয়াসনেস গুলি মাৰি লগে so main thing is that যেতিয়া gummy smile আহে না but it's looking good, beautiful smile so main thing is that যেতিয়া gummy smile আহি যায় না, so people like ki nahi ठीक है, do something to rectify it. So sometimes that we can go for fillers. যদি আমি আপাৰ লিপ বহুত যেতিয়া কাভাৰ হয় না, তুমি কাইলি হল ঠিক है, let's guess কাইলি also. If you see Kylie ka picture, she was a very small slit, like very patla sa, like very thin lips, ठीक है. So now if you see, it is like lot plumpier है ना वो बहुत. So main thing is that with fillers injection we can make the lip like thicker, it's voluminous. So when you will smile like with the voluminous thing na, so your gum will not be visible. Understood? So same তেনেকা লিপছত হ'ল. এতিয়া তুমি ভাবা I am taking like any kind of like কাবাৰ যদি ফেস হয় কেতিয়াবা বিফোর আফটার হয়, কাবাৰ যদি চিন ভাল না থাকে না, চিনটো যদি ফেসটো সদায় এটা এস্থেটিক্যালি এনেকা থাকিব লাগে. there is a structure, we have a formulas also कि this is this much होना चाहिए वैसा. so I understand कोई इतना परफेक्ट होके नहीं आता है, so पॉसिबल भी नहीं है. मैं तो देखो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में बोलोगे तो खुश रहो जो भी हो. तो वो जैसे शहनाज गिल ने बोला था, मैं हेल्दी थी तो बोलते थे लोग क्यूट हूँ, तो अब पतली हो अब बोल रहा हूँ क्यूट नहीं हो. मैं करूँ तो करूँ क्या करूँ, मर जाऊँ. तो फिर that's the thing, you should be confident enough on yourself. But if any case you are feeling that like you are becoming underconfident because of that thing, then we are there to help you out. So main thing যে চিন হয় না, কাবার চিন না থাকে একদম, face to both flat lage lower face, they can make a protruded chin. It is not surgery, it is simple filler procedures. Just hyaluronic acid injection, we will just inject it, it gives a protrusion and a volume. Okay, মানে এটা বাঢ়ি যাবে. Okay.
So that is the thing. Men are doing a lot of jaw lines. আজিকালি মই দেখিছোঁ সেইদিনা এটা ভিডিঅ' মই দেখিতো মোৰ ভয় লাগি গ'ল সেই ভিডিঅ'টো পিছত গম পালোঁ যে অলপ কিবা মৰ্ফ কৰি পেলাই বনাইছিল যে এজন মানুহ এনেকৈ শুই আছে ইয়াতে লাইন এটা আছে suddenly নেক্সটত পুৰা sharp jaw line মানে Generally sharp jaw line can make with fillers. Direct তোমাৰ ইয়াত inject কৰি পেলাই তুমি যদি ইয়াত fillers দি পেলাই আৰাম চিংগম খাব নালাগে আৰু চুগম খাই একো নহ'ব এনে সেইটোও মিছা কথা ন এই মিথ হয় তোমাৰ মানে মেছেটাৰ তোমাৰ অলপ বাঢ়িব পাৰে হাইপাৰ এক্টিভিটিৰ কাৰণে বাট খাই ল আমাৰ সেশনত ইমান like too much of like knowledge no but then no interesting কথা কাৰণ এইখিনি লৈ মানে মই এতিয়া ভাবি আছিলো যে এইবিলাক সাৰ্জাৰী হয় আৰু এইবিলাক ভয় লাগি যায় exactly it's not surgery just দেখিলে না কাটে সতে একো দৰকাৰ নাই in the chin to there is 1 point injection that's it you are good to go it's a lunch time procedure তুমি এতিয়াই গলা the procedure is maximum just you have to keep on a local numbing cream after numbing cream will just inject you and I see yes that is কি হৈছিল না তোমার ট্রেন্ডও বহুত চেঞ্জ হয় if you will see the celebs 20 years back when they were going for fillers there are different kind of formulations as well in the fillers there were different material products brands India te diya bahut ase I personally feel to give a natural face I don't like that like plumpy wala pillow face I always think ki anything should look naturally graceful মানে চালে এনেকা গম পাবই নালাগে I think when you are going for any injectable procedure or any procedure okay your hand should be that level artistic that it should look कि यार ये बंदा अच्छा लग रहा है या बंदी सुंदर लग रही है क्यों लग रही है कभी पता नहीं चलना चाहिए that is art so আপোনাৰ সায়েন্স to art se hol mane goithe hamare amar yat create so fillers is artistic because see when we are going for something now we're going for the lips or we're going for a chin we're trying to transform a person's look the person wants to feel a certain way tahotor eta imagination thake mindot আমি যেতিয়া যাওঁ আমার একটা ইমাজিনেশন থাকে যে আমাক এই বস্তুটো এনেকা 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 কৰিলে it will look good on her face সুলিও নহয় যে কাটি দিয়াৰ পিছত বলে আকৌ গজি যাব exactly na so obviously 1 year to that result will be there so when we do that so etu hoy je okay just speaking so much my throat is getting dry ene pani to necessary hoy na pani খাই দিব লাগে মোৰ দেউতা এতিয়া হলে কৈ দিলে হয় তুমি বস পেশেন্টকে কৈ থাকা নিজে আপনিও না because I forget when I'm in the consultations na एक के बाद एक आते रहते हैं तो आई फॉरगॉट जा एक गिफ्ट अलार्म वो पानी वाला हां এটা বটল পাই না আজিকালি अलार्म মানে কি अरे आई हैव टू के मोटिवेशनल बॉटल दिस टाइम जो मुझे मोटिवेट करते रहते हैं इन माय पानी खावलो मोटिवेशन देयर इज मार्किंग देयर इज मार्किंग हां यू आर गोइंग गुड कीप गोइंग लेट्स ड्रिंक मोर एने कहने का पूरा है मार्किंग আছে সো এই এক্সটার্নাল মোটিভেশনস বিলাক কিয় ইন সাম ওয়ে আমাক বহুত পুশ কৰে ন মানে সব ক্ষেত্ৰতে যদি চাবলৈ মানে মই আপোনাৰ লগত ইতিয়ালে কথা পাতি যোনটো গম পালে আপুনি অলপ বলিউডিশ হয় ন and a lot cinematic dramatic no I think yes definitely see when like I came na somewhere yes a lot of people touch wood they say who don't know there's wood yes kunbai to bisarise নহলে kunbai touch wood boli koi to aluminum to it should be authentic no see when I came na that like because I started my practice very young okay I started my practicing very young so I have seen like somewhere I understood even I remember when I was starting my field literally few of my seniors told me ki you have to change your personality you are too friendly for patients you are too jolly you are too sweet how you will deal with patients and all but trust me that's the only authentic quality of me for which I have become Dr. Debeshi because I thought कि क्यों मैं बनूं दूसरों जैसा ना like why I will वो शहनाज गिल जैसा वैसा डायलॉग होगा कि because see why I am saying all this name because people know them it is easy for them to relate it's easy for them to relate I understood if मैं भी आज एक चश्मा लगा के अगर हाँ बोलो क्या करना है ये कर दो ये अगर साधारणतः हेतु देखो मैं if I became ना they will be not open up with me I will never be able to treat them if I don't understand where their problem lies because in case of skin and hair it is always 50% is the mental blockage they are feeling depressed they are feeling underconfident they are feeling there is some issues because that's the day and night I'm dealing with that only because they are saying ma'am depressed ho gaye hai
मैम कॉलेज जाने का मन नहीं करता, मैम जॉब में कैसे जाए, कॉन्शियस फील हो रहा है, आई क्राई एवरी नाइट बिकॉज आई एम नॉट फीलिंग कॉन्फिडेंट, मुझे पिक्चर पोस्ट करने को मन नहीं करता, मुझे इस फ्रेंड के शादी में नहीं जाना बिकॉज ऑफ दिस, प्लीज फिक्स मी बिफोर दैट. सो it is those things. So if I become a stone type person where they don't feel warmth from me and I am not opening up, they will not feel confident opening up to me. এতিয়া কেতিয়াবা যদি তোমাৰ লগত কিবা প্ৰব্লেম হলে মই যদি বহুত আপটাইট টাইপ ৰহা মই ঠিক হে তোমাৰ আজি যদি আপুনি আহি ইয়াতে বহি থাকিলে কোৱা হ'ব see I had a choice of being that. I also had a choice of being me. I chose to be me, and that me literally helped me because I think I have developed a relationship with my patients rather than just a doctor patient ka relationship na wo aake wo aaram se bolenge ma'am aap bhala hai kya rahe mere ko ye karna tha, mere husband ne bola, mere boyfriend ne bola, breakup ho gaya, ye ho gaya. So I feel nice ki they are seeing me as a maybe elder sister figure. Most of the times patient ahi pale first thing if you will see my Google reviews na there will always be one word, friendly. Because I think they feel secured here. When they enter into my consultation room, I always say, hi, hello, please say, where are you from? The main thing is that they feel, she is a person जिनको हम जो बाकियों को नहीं बोल पा रहे because they are not been able to share with their friends. आजकल लाइफ होत ना most problem हो गया से the problem of sharing. There is no one. You can laugh with people, you can party with people, but there is hardly few people with whom you can actually connect and talk about your problems. So they feel ki that is a place where they can actually talk ki hair ho karne ho, skin ho karne ho, life ho ki karne ho, they can actually speak about their problems. So that's why I kept that authenticity. मैंने नहीं सुना मैं सीनियर्स का कि नहीं बनो, मुझे वैसा बनना ही नहीं था. मुझे whatever my code and my instinct was ki to be true to yourself. And I always say be true to yourself. If that's my nature and I'm fine with it, you have to accept. But I feel juntuk apuni koisil je as on patientor history janibo lagibo, teo ki feel kori ase etu janibo lagibo, hetu apnar help hoi jay definitely. Apuni gom pai jabo teo ki feel kori ase exactly. And if I don't feel na I will not be able to give them my genuine honest answer. তাও তো মই বুজাবও তো লাগিব না কি সোৱা তুমি এনেকে ভাবি আছা, তোমাৰ এনেকে বস্তুটো কৰিব লাগিব, মেবি তুমি বেছি টেনচন লৈ আছা, কিয় লৈ আছা, সোৱা এনেকা situation হয় এনেকে এইটো হৈ যাব পাৰে. So I can explain them in a proper manner. If I don't connect with them, I cannot explain them. Ultimately in the world you came here तो ऐसा होगा कि I just did a part, काम किया, बात खत्म, टाटा बाय बाय. So वैसा नहीं होना चाहिए. You should always, मुझे उस दिन एक patient I remember that day only one patient, I think just last week on the Saturday or Sunday. So one patient came की and she literally I felt very nice. Compliments हम लोग तो down to earth होने चाहिए. So but she came and said कि मैम I have seen you from long time, मतलब in Instagram also I've seen all your reviews and everything. I heard about you also before, but after coming here today I liked one thing कि आपका वो setup देख के लगता है कि you are very like serious about your work. I'm like काम से प्यार है. I love my work, I love it, that's why I do it because मैं कभी थकूंगी नहीं. मतलब it's not like they this is about passion also, no? It's about passion. That is, I think that is the suited field for me. Where मैं if you will tell me कि अब 10 बजे तक बोलते रहो skin and hair के बारे में सब कुछ, I am ready. I will not eat a food and I will because that's what I love and I think that's what it is in the end of the day, no? So মোৰ আজি মানে বেসিক্যালি কথা পাতি একটু কাৰণে ভাল লাগিল কাৰণ মই ভাবি আছিলো বিৰাট হয়তো টেকনিক্যাল হৈ গলে বস্তুখিনি হয়তো একদম সাধাৰণকৈ বুজি পাও টান হৈ যায়, কিন্তু আপুনি যেনেকৈ একদম প্ৰথমৰ পৰা ভাতৰ পৰা মানে লৈ ইনগ্ৰেডিয়েন্টছবোৰ বুজালে মানে মোৰ বিশ্বাস যে একদম মোৰ নিচিনা সাধাৰণ মানুহ কিন্তু তুমি কোৱেশ্চন বলিউড টাইপ নহয় কিন্তু মই মানে লাগে কিন্তু আপোনাক বলিউড টাইপ মানে এনেকুৱা লাগে একদম চিনেমা এগালমান চাই তাৰপিছত পুৰা তাৰ পৰা এনালজি আনি ৰিয়েল লাইফত মই আনিছো because I have seen people actually take a lot of examples out of it. Because it's relatable. It is more I think because when you give example of those na they people dikha tha apuni mane marketing tactic to click kori dile. People still think I have got that ki like you have a very excellent marketing wala thing. Necessary hoy mane ki hoy bahute khub bhal caliber ase but marketing beya karone kono gom napae, so eventually marketing lagiboy mane
So সেইটো আপুনি ক্লিক কৰিব পাৰাটো ইটস লাইক মানে সোনে पे सुहागा টাইপ বস্তু ন. See, once a person told me long back, I just heard, मैंने बोला ना मैं कहीं कहीं से ऐसे उठा लेती हूँ अच्छी अच्छी चीज़ें. So once a guy, like not guy actually, is elder to me, he was once told me कि you know, in any cases in life or any cases like it's about work, business or anything, and like you just see the problems and you just give all your energy trying to solve the problems. सो जनका तुम्हें कोला ना, सो आई हैव स्पेंड दोज ईयर्स, अभी तो आगे बहुत जाना है, टचवुड और जाते रहे तो और ऐसे पॉडकास्ट करते रहे तो मेन थिंग इज दैट कि व्हेन वी सॉ दोज प्रॉब्लम्स इन फ्रंट ऑफ आवर आईज, যোনে মানুহ আহি পেলাই যিবিলাক প্ৰব্লেমছবিলাক কৈছিল ন, সেই প্ৰব্লেমছবিলাক চাই চাই वी हैव अंडरस्टूड कि अच्छा ये प्रॉब्लम है, अच्छा ये प्रॉब्लम है, ये इनको समझ में आ रहा है, इनको ये गलती है. যেনেকৈ তোমাক ক'লো না চাৰ্জাৰী তুমিও ভাবিছিলা, মই জানো যে মানুহে এইটো ভাবে, বিকজ আই হেভ অলছ' চিন দেট ছেইম মিছকনচেপশ্যন. চ' যিটো মই চাইছোঁ, আই জাষ্ট গেভ দ্য সলিউশ্যন অফ ইট. চ' দেট চিম্পল ইট ইজ. চ' সেইবিলাক বস্তু মানে টেকনিকেলৰ বাহিৰেও যদি আমি আমাৰ লাইফতো এপ্লাই কৰোঁ, বহুতত মানে মই বহুত ক্ষেত্ৰত মানে আপোনাৰ আনচাৰ্ছবিলাকত ফিলচফিকেল এছপেক্ট এটাও পাইছোঁ, যে যদি আমি চাইণ্টিফিকলি কাম এটা ৱেইট কৰি আছোঁ, আমি প্ৰেক্টিকেলিও লাইফত সেইখিনি ইমপ্লিমেণ্ট কৰি দিলে মানে এটা মোৰ ডিচিপ্লিন লাইফ আমি এডাপ্ট কৰিব পাৰোঁ. মানে মোৰ এণ্ড অফ দ্য ডে, মই অল দ্য অডিয়েন্স আউট হিয়াৰ, don't get depressed. See, I always say one thing, you will always have problems in terms of skin hair to hai, theek hai, matlab I understand you might have acne today, tomorrow, I also might have. Are mera aaj podcast tha, dekho I got one acne, I was like aaj hi aana tha, it's okay, fine. Muro aaj hi aaye balm lagaisilo. So see that's us. We are those normal people जहाँ इवेंट से पहले कुछ ना कुछ हो जाता है. ये हमारा नहीं हो रहा है, सबका हो रहा है. They are also having the same problems. So main thing is that कि ये प्रॉब्लम हो रही है, वो प्रॉब्लम हो रही है, लाइफ के तो प्रॉब्लम है, ऊपर से स्किन और हेयर के भी. So main thing I will just like to say कि just don't let it affect your mental health. That is important. Just don't let it. Always remember, apart from that skin and hair also, you have a lot of good qualities in themselves. Load the other comment section of social media. Don't let affect कि आपको कॉलेज में क्या कमेंट कर रहे हैं. Don't let them affect you. You know what you are. आप जैसे भी हो, आपके लिए आप सबसे अच्छे हो. वो चीज़ को कभी भूलने मत देना. After that कि then I will say always think there will be problem. Accept it. There is a solution, just correct it. লাষ্টত মই আপোনাৰ পৰা যদি 5টা টিপ বিচাৰোঁ, যে ল'ৰা হ'ল ছোৱালী হ'ল ইউনিফৰ্মড আৰু স্কিন আৰু হেয়াৰ মিক্স কৰি, মই কি কৰিব পাৰোঁ মানে আমি হেল্ডি ৱাইজ মানে হেল্থ ৱাইজ বেটাৰ ৰাখিবলৈ কি কৰিব পাৰোঁ? মানে এতিয়া এনেকুৱা হয় মানে একদম কমন প্ৰব্লেম এটা মই কৈছোঁ, ৰাতিপুৱা শুই উঠিয়ে গাটো ধুব যাওঁতে চেম্পু সদায় কৰিব মন নাযায়. এতিয়া বহুতে কয় পানীত আইৰণ বেছি আছে কাৰণে চুলি সৰে. চ' তেনেকুৱা ধৰণৰ যোনবিলাক কমন একদম ডেইলি আমি এডপ্ট কৰিব পৰা ষ্টেপছ কি হ'ব পাৰে, যোনটো দি আমি আমাৰ হেল্থ আৰু চুলিৰ মানে হেল্থটো বেটাৰ কৰি ৰাখিব? ঠিক আছে. টিপ নাম্বাৰ 1, যিটো ফাৰ্ষ্ট তুমি ক'লা হেয়াৰ ফলৰ ক্ষেত্ৰত, মই ক'ম, মই বহুত ৰিচেণ্টলি এইটো চাইছোঁ, বহুতৰ মানুহৰ ভাবে যে মই এইটো জেগাত গৈছোঁ, তাতে হেয়াৰৰ কাৰণে মই হৈ গ'ল, মে বি দে আৰ লিভিং দেয়াৰ ফৰ লাইক ইয়াৰ্ছ নাও, 1-2 ইয়াৰ্ছ হৈ আছে, বাট মোৰ হেয়াৰ ফল হৈ আছে, হেয়াৰ ফল ঠিক হোৱা নাই. ঠিক আছে. চ' মই ক'ম, ডিড ইউ হেভ এ থট কি ইজ দ্য হোল কমিউনিটি হেভিং হেয়াৰ ফল? They are using the same water for washing your hair. It might not be sometime hair. Etu tumar internal deficiency kintu hobo pare, ba tumar kiba hormonal problem hobo pare. To etu it is not only that the product is wrong, it's not only the water is at fault. Bichare pani ko kyun hamesha dos rahe ho, kya pata pani ki galti na ho. To sometime it is maybe some deficiency, your lifestyle, deficient foods or something, other things also might be there. So always think, क्या पता ये और ये रीज़न ना हो, इसके बाहर भी रीजन्स हो सकती है. So sometimes think out of the box as well. Tip number 1. So if you are suffering from hair fall, just don't blame your water and shampoo all the time. It might be some other reason. So consult once. Any doctor, just consult once. Just seek if you are having it from very, very long time. In cases of hair, don't delay too much. Hair or khetra, especially in genetics pattern hair loss, it becomes difficult for us also if you come in the end stage. So it is better early if you are seeing it. यार अभी ट्रीटमेंट स्टार्ट कर लो, बच जाएगा. फिर यू विल लाइक हैव ए गुड हेयर एंड इवन लाइक फॉर लॉन्ग.
फिर क्या कर सकते हैं, फिर हम भी आई विल ऑल्सो से इन द एंड कभी कभी होते हैं मेरे पास केसेस, एक दो बार ना मुझे बोलना पड़ता है आई एम सॉरी अब तो बस ट्रांसप्लांट ही बचा है, आपको आना चाहिए था 4-5 साल पहले. सो वो केस मत होने देना, मुझे प्रेस्क्रिप्शन में लिखने में भी बुरा लगेगा. सो सेकेंड थिंग लाइक তুমি চুজ কৰা কিবা সেকেন্ড কিবা এটা এনিথিং ইউ সে স্কিনৰ লৈ পেলাই ইতিয়াৰ মানে ৱেদাৰ কণ্ডিশ্যন এইটো তো কৈ দিলো ন আৰু অলপ ব্ৰেকডাউন কৰি সিম্পল কে যদি মানে জাস্ট টিপ এটা যদি টিপ যদি হয় তোমাৰ সামাৰ্স আহি আছে সো ডোন্ট গো ফৰ টু মাচ অফ ক্ৰীম বেসড প্ৰডাক্টস মানে ময়শ্চাৰাইজাৰ না নট ময়শ্চাৰাইজাৰ যদি ইউজ কৰি আছা জেল বা ম্যাট টাইপ ইউজ কৰিবা যদি একনে পোন স্কিন হয় বিকজ বেছি যদি ক্ৰীম হ্যাঁ তোমাৰ ড্ৰাই অলপ ড্ৰাই তোমাৰ ডাইল তুমি সেৰামাইড টাইপ লাইক ময়শ্চাৰাইজাৰ্স ইউজ কৰিব পাৰা সেৰামাইড এতিয়া বহুত ভাল ইনগ্ৰেডিয়েন্ট হয় তোমাৰ মই প্ৰেছক্ৰিপশ্যন লিখি দিম নিজৰ কাৰণে লাগে নাই এইটো বাহানা. So main thing is that যে হেতুই তুমি মেইন তোমাৰ হয় যে সামাৰ্স আহি আছে হেতু কাৰণে বহুত ক্ৰীম বস্তু অইলি টাইপ বেছি প্ৰডাক্টছ নালাগে সিৰামত যোৱা জেলত যোৱা ম্যাট টাইপ সানস্ক্ৰিন ইজ এ মাষ্ট ইন সামাৰ্স. থাৰ্ড আপোনাৰ হ'ল যে মই বগা হ'ব পাৰিম নেকি? হা এইটো তো সবৰ আই থিংক সবৰ মনৰ ইচ্ছা মানে বগা মানুহ আহি পেলাও মোক কয় মই বগা হ'ব পাৰিব নেকি. that day I literally got a patient and she is fairer than me and she was saying ma'am मैं तो बहुत काली हो गई हूँ मुझे गोरा होना है. मैं बोला उससे गोरा क्या होना है ऑलरेडी रॉन्ग मिस्टेक मतलब प्लास्टर मार दिया. No, seriously. So I think I don't know. First, I will say don't have the obsession over that fairness. Like if you got any skin, like just focus to thakibo lage on being healthy skin tone. Like glow thakibo lage skin should look healthy, but still, if you got pigmentation, ketiaba enaka hobo na tanning hoi pele you are looking darker. You can start with lightening agents, safe lightening agents. वो फार्मेसी में जाके स्टेरॉइड मत उठा लेना भाई वो बहुत হিবলাক এটা কেনেকে বাচিব পাৰি তাতে সুধিব লাগিব এইবিলাক স্টেৰইড তো নাই ন না হলে আলা উপায় which I have seen now people are doing, they go for doctor tailored routine. Basically doctor tailored routine means the patient will come to us not for any procedures, they are coming to us to curate a skincare routine. ফৰ এক্সাম্পল তোমাৰ স্কিনৰ তোমাৰ চাগে ভাবা তোমাৰ কিবা ফাংচন আছে কিবা ইভেণ্ট আছে বা তোমাৰ স্কিনৰ লৈ পেলাই ইউ আৰ নট ফিলিং লিটল বিট লাইক আণ্ডাৰ কনফিডেণ্ট ইউ ৱান্ট টু কাৰেক্ট ছাম এছপেক্টছ মেবি ইউ ৱান্ট টু ইম্প্ৰুভ ব্ৰাইটনেছ স্কিনটো আৰু অলপ মেইনটেইন ৰাখিব বিচাৰি আছা এজিং প্ৰচেছটো অলপ শ্ল' কৰিব বিচাৰি আছা তো জাষ্ট এটা কিউৰেটেড ৰুটিন ডক্টৰ টেইলাৰ্ড ৰুটিন মানে আমি স্কিনটো চাই পেলাই তোমাৰ কি কি ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট দৰকাৰ পৰিব এক্টিভ ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট যে একদম ষ্টাৰ্টিঙত কথা পাতিছিলোঁ এক্টিভ ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট কি দিব পাৰিম তো আমি সেইটো লিখি দিম এটা কিউৰেট আমি কৰি দিম মানে যেনেকৈ ডায়েটখনৰ কাৰণে কি খাম নিউট্ৰিচনিষ্টৰ পৰা যোৱা না যে ডায়েটটো কি খাব লাগিব কি লগাম বা হা তুমি স্কিনত কি খুৱাই থাকিবা কি ফিট কৰি থাকিবা আমি লিখি দিম ডাইৰেক্ট তো আমি সেই ৰুটিনটো পুৰা দি দিম তুমি এই ৰুটিনটো ইউজ কৰি থাকা মানে বছৰকে বছৰ ইউজ কৰা আমিও কৈ দিম যে এইটো তুমি বছৰকে বছৰ ইউজ কৰিব থাকিব পাৰিবা কেইটামান আছে মেবি তোমাৰ আকৌ 1 ইয়াৰৰ পিছত আহি পেলাই তোমাৰ যদি কিবা প্ৰব্লেম হয় তুমি এইটো ছুইচ বেক কৰি যাবা বহুত পেশেণ্টছ একচুৱেলি আই থিংক my 30% of the practice is only doctor tailored only. They just ask for the complete curated routine. Fourth, কেতিয়াবা আপুনি নিজে ডক্টৰ হিচাপে এনেকুৱা পেশেণ্ট পায় নেকি যাৰ স্কিন দেখি ভাই ইমান ধুনীয়া স্কিন মোৰো হোৱালে ভাল আছে চোৱা মই কম্পেৰিজনত কিন্তু নহয় না অনেষ্ট কৈ আছো একদম মই অনেষ্ট একদম কেনেকৈ আপুনি কম্পেৰিজনৰ মানে I feel somewhere I am in this field because first thing I love sharing. मैं ना वैसी लड़की नहीं हूँ मतलब इवन इफ यू विल गो टू माई नो आई हैव वन हु वाज माई रूममेट ना इन MBBS टाइम सो आई यूज्ड टू डू उस टाइम पे तो ये सब एस्थेटिक मेडिसिन का उतना वो सब का नॉलेज नहीं था इस फील्ड का सो दैट टाइम आई यूज्ड टू यू लाइक लॉट ऑफ अमेजन से लेके मुल्तानी मिट्टी आई हैव ट्राइड ऑल द मतलब नेचुरल मेरे को बहुत ऑब्सेशन था बचपन से ऑल दिस थिंग सैंडलवुड यूज़ कर रही हूँ मसूर दाल यूज़ कर रही हूँ अनियन सब यूज़ करना हो गया this smells bad. Onion though was like very the bad was I used which was very bad was the egg I remember মুখৰ লগাইছে মাথাত লগাই দিয়ে যে ভাল বুলি কয় যে নহয় ন then it's good like it makes good shiny but the smell it stays for 3-4 days so it like very bad experiment I did and after that I really नहीं करना है मुझे शैम्पू से ही खुशबू है जो होगा so I had that habit of experimenting मुझे ना वो बहुत क्यूरियोसिटी था बचपन से मेथी यूज करना हाँ it will you I used to read उस टाइम पे तो ये सब नहीं था I think Orkut was there with social media came but that time जो छोटा छोटा मैगजीन्स आते थे उसमें लिखे रहते थे these
things if you will use. So I used to, मेरे पापा लाते, I used to tell my father, उस दुकान से ना मेरे लिए मुल्तानी मिट्टी लेके आना, उसमें सैंडल. मैं इन्ना खुनी आसलो मुल्तानी मिट्टी लगाले वाला किबा या हो जाए माने. Those, see, it is not like those was not good. This is ancient times. उस टाइम पे एक्टिव इंग्रेडिएंट्स था ही नहीं, तो उस टाइम पे all the people used to go for मुल्तानी बेसन. मिट्टी तो सके पोल्यूशन हाँ, আছে. main thing is that authentic to get na is very difficult. That the main challenge here now. So তেতিয়া যেতিয়া মানে এনেকা use কৰি আছিলো, তেতিয়া বহুত experiment কৰিছো. हाँ, so I was never a kind of girl कि मैंने कुछ try किया, it benefited me, अब तो secret रखना है, which most of the girls have. I have seen, वो बेचारे बोलेंगे ही नहीं तुमको secret. फोटो एडिट কৰিছে কেনে হেতু নকয়. Exactly, I don't know, and I was completely opposite, उल्टा थी मैं. বেছি কৈ দিয়ে. नहीं, मैं एकदम कोई बोले ए जाना नहीं, मैं तो ट्राई करिसु, हे बहुत बार. That day you won't believe, my roommate, she sent me a note. No, like Debeshi, they used to call me like Debbie in the college. So they was like, hey, mono listen hai, tu bhi moke dia likhi sikhi disi lage na use koribo lage. I used to be like, हाँ, I have actually made a note like, you know, ऐसे से use करना है, इसको use करना है, ऐसे करना है. मुझे कोई पूछता था कि इससे hair अच्छा लग रहा है क्या आपने. I used to never be secretive. Okay. And I appreciate beauty. If whether there is a pretty girl, I will literally go and say ki are yaar, your feature, this is so pretty, this is nice, I really like that. I think they have seen also, like if I see the patients have good eyelashes na, I'll be like, you have a very beautiful eyelashes. I'm not like I am confident in myself. Like business Again touch it. So main thing is that I will be very open about my things, and if something is good about you, I will not feel कि मुझे क्यों नहीं मिला. I will feel it is good about you and I will say it is good about you. So I will appreciate it and that's it. वो मैं घर जाके नहीं सोचूंगी अच्छा मेरा तो eyelashes नहीं है, क्यों नहीं है, क्यों एक ही लाइफ है, जो भगवान ने दिया है खुश हो जाओ. और लास्ट तो होल एस्थेटिक. এস্থেটিক টো বেলেগ এটা হৈছে মানে এস্থেটিক কা বুলিও কয়. ইনষ্টাগ্ৰামৰ ফিডো এস্থেটিকটো বেলেগ হয়. আজিকালি কাপোৰৰ স্কিন কেয়াৰো এস্থেটিক, তাৰপিছত কাপোৰো আজিকালি একদম মানে এইটো মানে এনেকেও নাথাকে, এইটো মানে এনেকে থাকিব. চ' সেই এস্থেটিকটোক যদি আপোনাক ডিফাইন কৰিব দিওঁ কি হয় এস্থেটিক? See, I feel if you will give me a philosophical answer दूंगी end में. See, for me in the field of aesthetic is portraying aesthetically your inner self. Hey, aesthetically to ki bosto? Aesthetically means to transformative, something very like a proper appropriate form. So honestly I feel perfection is a big illusion. मैं हदाय सबक कोई था वो never run after perfection. You cannot go, वो थक जाओगे उसके पीछे भागते भागते ना. कोई भी इंसान पहले होगा कि परफेक्ट हेयर चाहिए, फिर होगा परफेक्ट बॉडी चाहिए, फिर होगा परफेक्ट ये चाहिए, वो पे भागते भागते कभी परफेक्ट तक पहुंच ही नहीं पाओगे. इट्स अ बिग इल्यूशन, कहाँ तक भागोगे. सो परफेक्शन तो एक बिग इल्यूशन है, एक्सेप्ट इट फर्स्ट. अब मेन थिंग कि जो तुम्हें फील होता है, यू नो, लाइक यू गो देयर एंड यू फील कि इसमें हम कॉन्फिडेंट हैं. हम कॉन्फिडेंट है, ऐसा नहीं कि मेरे फ्रेंड कॉम्प्लीमेंट देगा या बॉयफ्रेंड कॉम्प्लीमेंट देगा या मेरे को बेस्ट फ्रेंड बोलेगी इसमें प्रॉब्लम है. नहीं, यू फीलिंग कॉन्फिडेंट. फॉर मी दैट इज एस्थेटिक, प्रॉपर एस्थेटिक. ओके, बी कॉन्फिडेंट ऑन योर ट्रू सेल्फ, दैट्स इट. वही मेरे ख्याल से मैं सारे ऑडियंस को भी आई विल से हेटुई নিজে কনফিডেন্ট থাকা. তুমি ইমান যে কনসিয়াস না থাকবে. আজিকালি ওয়ার্ল্ড যেনেকা গৈ আছে না ইন দ্য সোশ্যাল মিডিয়া এরা, দ্য ওয়ে ইট ইজ গোয়িং, people will get depressed after 30 or 40 if we considering others' point of view on ourselves, our looks, our attires, our everything. इतना मत सोचो, जस्ट बी गुड, डू गुड. सिंपल लाइफ है, लाइफ को सिंपल रखो, हर चीज़ों को सिंपल रखो. सो মানে বেসিক্যালি আমি নিজে জি হয় हॉलिस्टिक अप्रोच रखिए. हॉलिस्टिक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मैंने फूड, इट्स नॉट लाइक कि प्रोसीजर ही करते रहो. मैं कभी नहीं बोलूँगी, दो मुझे लगता है लोग वही मुझसे एक्सपेक्ट करेंगे, अरे यू आर दैट डॉक्टर, यू शुड से कि हेयर में यही प्रोसीजर चाहिए या स्किन में. बट माई ऑनेस्ट आंसर विल बी कि इट इज़ नॉट, यू शुड ऑलवेज गो. माई हस्बैंड से दैट एक्चुअली, यू नो, कि एक गैस्ट्रोज responsibility is not to go for procedures and correct it. हमारा responsibility as a physician ये होना चाहिए कि आपको हमारी ज़रूरत ना पड़े.
दैट इज द गोल कि गोल इज आपको हमारी ही ज़रूरत ना पड़े. इफ़ यू आर गोइंग इन दैट पार्ट कि आपको हमारी ज़रूरत नहीं पड़ रहे हैं, इन द एंड ऑफ द डे हम सोचेंगे हमने हमारी सही अवेयरनेस की. वरना तो हम छुपा के रखते ना नॉलेज, हम बोलते ही नहीं कि ये मत यूज़ करो वो मत यूज़ करो. हम बता रहे हैं, हमारा भी मोटिव वही है कि इट्स लाइक दैट कि वी आर हियर टू हेल्प यू इन योर नीड. इट शुड नॉट बी दैट यू आर नीडिंग अस होल योर लाइफ. It is not my reputation to bear apnalok. মানে my reputation to bhale pa. I always love when my patient comes to me, itna din baad mil rahe ho, wow, it's like so much to get to know about them. But the main thing is that ki we just want to have ki they are confident when they are walking. They should not feel, I will feel bad like as a physician when I am treating them na, agar if I am saying you something, after that after a year agar main tumhe dekh rahi hu tum depressed बैठे हो, मेरा तो बाल जा रहा है, डॉक्टर देवेशी मेरा तो पता नहीं ये भी बुरा लग रहा है, आई एम डिप्रेस्ड स्ट्रेस, तो मुझे बुरा लगेगा. इसका मतलब आई कुड नॉट गाइड यू इन अ प्रॉपर वे दैट यू हैड टू लैंड अप देयर. सो मेरे गाइडेंस के हिसाब से, हर चीज़ के हिसाब से, इफ़ यू आर कॉन्फिडेंट ऑन योर सेल्फ, खुश हो अपनी जिंदगी में, तो आपका खुशी देख के हम खुश हैं. सो आई गेस আমি মানে মোৰ এতিয়া কুৱেশ্যনছ আৰু মাথাত এটাৰ পিছত এটা আহিয়ে আছে, কাৰণ আই ফিল এইটো এণ্ডলেছ টপিক এটাই হয় আজিৰ টাইমত. কাৰণ ইয়াতেতো মই অসমীয়াত বহুত কম শুনিছোঁ যে স্কিনৰ কথা ইমান ভিভিডলি কোনোবাই আলোচনা কৰিছে. চ' মই নিজে এতিয়া আপোনাৰ কথাখিনি শুনোতে মোৰ মাথাত আৰু আহি আছে যে মই এইটো সুধোঁ নেকি. বাট দেন keeping a scope for a next episode. আজি first episode to আমি ইয়াতে end কৰিম. আমি to be continued. But then মোৰ বিৰাট ভাল লাগিল কথা পাতি. Firstly because of আপোনাৰ যোনটো এপ্ৰ'চ হৈছে, চ' সেইটোৱে মোক বহুত কমফৰ্টেবল ফিল কৰাইলে. নহ'লে এটা বিৰাট আমাৰো থাকে যে মই কি কথা পাতিম, মানে স্পণ্টেনিয়াছ হ'ব নাই. বাট দেন আই ৱাজ প্ৰিটি চিয়'ৰ আৰু ইট টাৰ্ণড আউট এজ চ'. শেষত কিবা ক'ব খুজিব? শেষত I think I have already ended. Yes, let's, but whichever, I am always there. My team, I have made sure to everybody that if you, anything you want to ask, you need my help in any way possible. It is not about the skin hair. किसी भी चीज़ पे if you need my help or something, you want to drop a message. मेरा Instagram हमेशा है. My team is always there. आप कुछ भी हो मुझे अप्रोच कर सकते हो. बाकी कमेंट सेक्शन खुला है. Instagram के DMs. हाँ, shoot your question. मैं Q&As बहुत कर रही हूँ. Even I felt somewhere people want to ask me. So we are, even I have told my team ki make sure karna, we are doing a Q&A, we are doing a live session, we are doing so that they feel easy to connect with me, so they can freely ask me all their things. तो हम लोग टॉपिक बाय टॉपिक पूछते रहते हैं. आपको कुछ पूछना है, डाउट है, पूछो. वो टीचर्स की तरह हम पूछ रहे हो, डाउट है बताए. बिकॉज दिस इज लेसन ना, लाइफ में तो सबको गाइडेंस की ज़रूरत है. हमें किसी ने किसी और फील्ड में गाइडेंस दी थी, हम किसी और को गाइडेंस दे रहे हैं. जस्ट वॉट वी आर गेटिंग, वी आर जस्ट गिविंग. So Baki, even it has a wonderful session. I think I had a lovely time. Yeah, thank you so much firstly for the time. Secondly, আজি এইখিনি কথা পাতাৰ কাৰণে মোৰ বিৰাট ভাল লাগিছে, আৰু আই হোপ আমাৰ মানুহখিনিয়ে বহুতখিনি কুৱেশ্যনছৰ আনচাৰ্ছ পালে. আৰু আজি পডকাষ্টটো আমি ইয়াতে এণ্ড কৰোঁ. নেক্সট পাৰ্ট এটাত লগ পাম বুলি আশা থাকিল. থেংক ইউ ছ' মাছ. আজিৰ পডকাষ্টটো আমি ইয়াতে এণ্ড কৰোঁ. থেংক ইউ ছ' মাছ. এই পডকাষ্টৰ খণ্ডটো শুনাৰ বাবে ধন্যবাদ. আমি আশা কৰিছোঁ আপোনালোকে এই এপিছ'ডটো চাই ভাল পালে, আৰু যদি চাই ভাল পালে কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব. লগতে আপোনালোকৰ মতামত জনাব. কমেণ্টত ক'ব আপোনালোকে কি ধৰণৰ প্ৰব্লেমছ হয়তো ফেচ কৰি আছে, কি ধৰণৰ হয়তো স্কিন ৰিলেটেড ইছ্যুজ ফেচ কৰি আছে, যাতে আমি নেক্সট এপিছ'ডত তেওঁৰ পৰা তাৰে চলিউশ্যনছ ল'ব পাৰোঁ. যদি এইখিনিলৈকে পডকাষ্টটো চালে থেংক ইউ ছ' মাছ. যদি চাই ভাল পালে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, ভিডিঅ'টো লাইক কৰিব. কাৰণ যেতিয়া আপুনি আমাৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰে, ভিডিঅ'টো লাইক কৰে, আমি উৎসাহ পাওঁ আৰু অলপ কষ্ট কৰি এটা নতুন ভিডিঅ', এটা নতুন পডকাষ্ট বনাবলৈ. এই পডকাষ্টৰ খণ্ডটো শুনাৰ বাবে, ভিডিঅ'টো চোৱাৰ বাবে ধন্যবাদ.